Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah Maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni natelipongka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Mesjid Raya, tuli kelas bara ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe to melolo siseddi kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa munrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongnge parissengenna, makanja motu salama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebih kanja iya tu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanai gunana sitongenna itu na de napajaki sipparingerrang sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kasalaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa kuiritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya, ko makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Narimakkuannanaro, makanya perlu tu haddesa sitongeng-tongenna, sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangnge lewe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mo de namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangngi. Moto macca ko tilina jari nyawae, de manenengka napasau-sau nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi semmeng engka pahanna. Kemudian matanre muka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluang. Sisenna de na yapparelluang, de napoji caritai jana te, de napoji benru sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli nonri kesadaran. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbipa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya ko iya iyala dasar, Pak, natini makanja kesadarangnge, hai. Iya mempai laca bola, Pak, ya, kita orang kota ko engka asu na bali bola menre, iya ko tau aja na bola. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun, mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala tu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengngi isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja nalibur ladde teppa ero, ero pura aja. Itani pakkadang makkokkoe. Makkita tu mate mappahang itu makkada. Oh, makkuiji pale iya. Pikkuiji carana ini. Nomor tellu, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Yang penting de gunana lao ri padanna ripancaji. Itu di sama maneng itu, Pak. Ya, ko degaga ditai bantu sidekka-dekkang, ada-adatta. Iya ko degaga ada-adatta dia makkeda makko, makko, tasi. Ya, tenaga tasi. Iya ko iya degaga, payulle massidekkang, detto ne pakkulleng, detto ne ulle amma ko isi menemui itu. Keda mita onrono bolamu mammekko. Diseng gaga mulle patalli pakkedeceng. Apa iya ku masalai bolamu? Wedding mupallebba. Apa iya paling mau pai makanya pokok. Gampang, berjamaah itu mawa. Menjadi masalah kesadaran. Makanya silolong, wah, kada wai mumakko miro. Ternyata nabasaki sadar tidak terpelihara karena tidak masuk ke dalam hati nurani. Tidak pun. Adeceng tamana jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipaha ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De nawedding massalabu kutu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de upancaji rupa tau sibawa jingnge, bennengnge de umelo nasompa. Koni monro akkatenniang mammu, de nawedding massalabu iye. Meloka ipoji. Napoji mokka malaeka'e, tapi depa na iyaro tajeng. Meloka iyariyoi. Mario mo malaeka'e, tapi depa na iyaro rio utajeng. Ya. Jadi, iya mula-mula ancajingetta sikanja-kanjani pesse singkerreng makaroha. Jadi, ko tuli nasadari tu ale makkeda, "Wah, ataki je." Aga Pattana. Aga nasuroang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapaatakki, tapogau laloi. Ku makkedaki de taissengngi maga gangkanna parissengetta. Makkedai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idimi makkeda de ullei, na napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda de upabawe betakku anu de naullei. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Apecakattami ko mani ko makkeda de ulle bawang. Ya. Wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nassari pammase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau laleng. Wa ma nahakum anhu fantahu. Pisangkang. Parenta Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkatoba pa di munri. Dena pada kulabat ni. Toba, tapi iya ko depa aja lalo takkada to toba pa matu. Anta aja lalo. Ukkuni pahang sitonga-tonganna ammu ri jijingeng. Iya ko dende pahang ro sigaru-garu, Pak. Piki wettutta makkasiwi-makkasiwikki. Nadapi na tu majjuja tu juja sipa kadanna melo moja sussuci. Yaki ga makkada dampangi Puang Allah Ta'ala walaupun engka deganna makkada mu maga ganna. Iya missengengngi tu yaddampengenna tahanyi Puang Allah Ta'ala. Sanre kaki na belleng. Ya. Digaga cau betika. Sininna basa mancajinna kedua. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de'na melo nassabari ancajingetta sibawa bagai ata nawedding massinyawai. Nawedding petturennuki. Maka ancajinna kedua, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkilikku untuk patallei kega gau, kega toga pammakkurang, kega toga pappisangka. Ini khalifah. Jadi matanre situ cedde angkat. Nah, iya ko dua ancajingeng. Kuncinna untuk lolongengngi asalamakengnge adalah kesadaran. Paringerrang madeceng. Sesaat sebelum melakukan sesuatu atau sesaat sebelum tiba sesuatu, iya ko makanja itu, Pak, paringerrang, kunri kesadaran. Insyaallah. De tabuang muppang. Coba. Iyako meloi mate tena makanja paringerranna. Raditu billahi Muhammadin sallam nabiyya wa rasulan. La ilaha illallah. Selamat. Tapi ini sebenarnya mudah, tapi juga sulit. Makanya ibadah yang kita lakukan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya semata sebagai hamba dan hanya semata sebagai khalifah. Iyanaro yaseng lillah. Jadi, de' tu nanti makkasiwiang makkeda, "Ai, melokai makanja sempajakku, melokai matanre tu jamakku." Ya. Nomor baru Puang Allah Ta'ala mitaki, wae napatanre jamatta. Melokai ku makanja sempajakku, makanja bere jamakku, gangkanna isogika mega waramparakku. Melokai makanja sempajakku, maga ku maena de' nakennaka lasa. De' nakkoro akkattana yasengnge pakkasiwiang. Walaupun mungkin, tapi hanya Allah yang tahu. Apa iyako tadda agamang, Pak, de'na na mate temmate te tuttu ko Palestina makkukue. Luar biasa. Tapi apa yang lepas di sana? Kesadaran. Nyata kesadaran. Materre agamana, Pak, tekkoro, tapi leppe kesadaran. Magai iteggo, iteggo pole ri Puang Allah Ta'ala pemuka-pemuka agama di Palestina. Ya. Agai paringerrangi. Ingerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaciuki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja muassara-sarang. Assiddiko, iya muassara-sarang, gampang ladda nasope ko tau. Iya kompa gaga mucinnai dana de cocok iya. Engkana cinnai dana cocok iya. Wasbir, fasbir. Innallaha ma'as. Sabbarako. Tapi kenyataannya selama Palestin, Hamas dan Al-Fatah de nengka napaja mammusu, manyameng nyawana Israel pasempung. Apa sebabnya? Iya mato nassabari pammulanna. Ini kekurangannya. Negara-negara Islam selalu memberikan masukan. Eh, Palestin, kamu adalah bagian daripada Mahsyar nanti. Kamu adalah negara yang penuh berkah. Tapi karena ulama antara dua kelompok yang tidak mau nomor dua, tidak ada yang mau nomor dua, maka Allah menegur dia. Ya. De menentu, Pak, negara amang itu. Antara kelompok, dua kelompok di situ tidak ada yang mau nomor dua. Padahal sudah ditegur. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Aja mualemma-lemma. Aja musigetteng gangkanna pettu. Iyako makanja tongemmi tau mulo ri Puang Allah Ta'ala. Ko sigampalu ko sussae, napatarakkako Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna. Ri. Ini ayat pak dua pengastian. Kare di tu di makkareso na tu di makkomoro atutu ngalinota sabbara, yang penting mattugangki tappatta. Napatarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro di tu dicoba sara susah. Aja tamalleng malabba, aja to taparati peddita. Isbir, sabbaraki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Napatarakka Puang Allah Ta'ala matti atutu akhiratta. Yako tongeng-tongeng mukki engka mappasimata, makanja paringeratta, makanja kesadaratta bahwa khalifaka, bahwa ataka sesuai dengan pengetahuan kita. Sininna masapping kedua. Makanya Pak itu, ini dasarnya. Massakka maneng mukki de tu ko masagenaki. Lo macinna maneng mukki lo Makka ko engka totota. Mappuasa maneng mukki ku dan ramalangi. Tapi apakah kesadaran selalu ada di dalam lubuk hati kita masing-masing? Walaupun taniaki nabi, tania toki suro. Maka sikanja, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Napuji Puang Allah Ta'ala. Ko tappa purai takkalupa tassiddi ata, naliwa palasinna maringerrang. Wazkur rabbaka iza nasita. Maaf, tanpa saya mau menyebut satu, karena mungkin ada masalah. Kita pakai televisi. Seorang doktor honoris causa, cendekiawan muslim, masiriki mabbicara ko engka tudang. Menurut pandangan orang Islam. Tapi dia tidak merasa malu kepada Allah sampai dia melakukan statement dengan karangan sendiri hanya untuk mengejar popularitas dunia. Sekarang di sana, Pak, sudah ada orang salat, waladdallin, diam. Di amin. Ini cendekiawan muslim. Kenapa? Kesadaran sampai sekarang dia tidak pernah sadar karena tujuannya hanya untuk mendapatkan dunia. Pak. Ulaika alladzina isytarau hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunsarun. Barang siapa yang menjual akidahnya, keyakinannya, ya, merendahkan agama Allah hanya untuk mengejar dunia, hanya untuk mencapai sesuatu tujuan di dunia, maka tidak diringankan azabnya di akhirat kemudian dan selalu merasakan kesempitan. Itu adalah janji dan kata-kata Allah. Ya. Ada orang setahiyat, gini, saking cintanya kepada ini, maka dia malu perasaan kita untuk melihat seorang cendekiawan yang bergelar doktor honoris causa mengeluarkan statement hanya untuk kedudukan dunia. Bagaimana nanti? Mega matoto poji, Pak. Mega. Makanya itu, tassiddi masalah tu, wicaccai belum tentu, nah mungkin mega-mega pita pujing ini tacecek, itu masalah. Kenapa? Tergantung dari kesadaran. Mega tappuji. Padahal di dalam kesadaran tidak perlu dibenci, tapi untuk apa diikuti? Itulah kehidupan dunia. Makanya sininna masombing kedere naparingerrangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ri lalenna Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hazil hayatu dunya, sitongeng-tongenna atuo-tuongeng lino itu makanja. Illa mata'ul ghurur, tapi iya ko de mupahang kanja'na, tuli napoata ko tu mumate. Jadi mega tu tau atanna lino. Tuli napoata ko mumate. Iya ko de'na nerulle pahang matero wettutta. Gangkanna de'na genna wettutta ipake sappai atuo-tuongeng linota. Maka dunia sudah menganggap kita sebagai hambanya. Ya. Wettu sempajang to makkareso lino mopa, wettunna ni istirahat ki siparingerrang-ngerrang sibawa anakta sibawa keluargata, tuti makkareso mopa. Dintello jo massempajang, sempajang subuh tello miana jo makkareso sebelum. Maka dunia adalah Tuhannya. Kenapa? De nasadari ammula jajinna. Gangkanna de nengka namakanja paringerranna makkada, "Wi, ittaku naji makkoa, wi, na deji sedding nengka upaja mareppa. Tuli makkoa majji kapang mati." Kenapa? Nisseng, tapi de napahangi. Pangko to gaga risseng de napahangi. Nissenni makkada, "Wae, tuli makkoa majji kapang, mau tuli mareppa tuttumi." Apa bennengnge napahang, maka dia sadari makkada, "Tidak, saya harus merubah pola hidup saya. Kapan waktunya saya bekerja? Kega wettu jama akkareso lino, kega wettu sappai akkaresona ahera, kega to wettu sipulu-pulu keluargaku untuk menikmati waktu sebelum sampai ke suatu yang gaib." Itu makko, Pak, alhamdulillah, kamopi lalenna alam nyata. Irisseng maneng mo kono, oh, iya tu ajue, iya, iya, mesti irisseng sa nyata. Suatu waktu matu, muttamaki ri siddi alam, depa gaga tau tu misseng. Makkada maga penedding ko to mate. Masigapi tu, Pak. Iyami ko tau pura na mate nisseng, na de opo gaga lai sukkodangi makkadai, ko to mate tu aja lalo. Ini rahasianya Allah. Makanya Allah itu sangat rahasia. Alamul akhirat sangat rahasia, surga dan neraka cuma berita tapi masih rahasia. Padang mahsyar rahasia, kubur rahasia, kematian pun rahasia. Tapi orang yang sudah mati, tau maturai mate, dena na rahasia masalah kematian. Detona na rahasia masalah alam kubur. Apa na tengngani? Kada wah, mahwa paling kutu mati wi. Depa iya sitongenna nengka utajeng eleku mate, dak iya makkotoro. Terus terang, iya matona tu sitongenna tuli semmu eleku dibaja mate. Ah, inilah kadang-kadang leppa kesadaran. Ya. Padahal lagi jaji maju dia atau matu dia. Jadi, iyaro tau pura mate, Pak, nasimpulkan. Wah. Ajakmu bawang na to mate na pake kita-kita bukki bawang. Wah. Nulle kapang mo tarasi ko pannotoi. Ku sininna tau pura mate, indo'na atau ambo'na atau keluargana ipakita-kita maneng. Ai, nakkeda de nyata. Tapi karena gaib, ya, kadang-kadang massalam. Salam. Itulah iman. Kan sinna masobe kedere, kalau bahasa hakiki, Al-imanu uryanun. Yako teppe'mi pada ibolai, mateppe' manemmukki engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe' manemmukki engka esso ri munri. Apa tu dia bicarangngi. Ya. Mateppe' mukki karena Nabitta. Mateppe'. Tapi wa libasu taqwa, uppanna de mupakkalipu saba sibawa tau, mateppe' bawammi itu de napita. De napita. Tapi alhamdulillah. Magi nakko bicara padahal tau mateppe' manamo tau bertakwa mo ke lalenna Mesir Raya, sarekkuammengngi mancaji pertimbangan, mancajiwi pappattika. Sebenarnya ceramah-ceramah begini, ceramah makkekko masigi-masigi de tacciceng menna 70 ma pengajiatta. Ya. Engka masigi, Pak, termasuk wilayahku, laoka makkatobba Juma. Ri kuite-itei model kue, de namoje nasigapi maneng pangatanna. Pernah. Pekkuji carana to makkatobba na depa je nakenna tau sijiji. Ah, iyane. Cillengnga lao saliweng, bongkai ro te dua ladda pennoi. Maccurita tui. Cillesi ka lao ri jang, engka tui ro prosesa maccurita tui. Ah, inilah. Magai. Utanai parewa masigi e. De memeng gaga pengajian okkoe. Makkeda biasa mu engka mettani. Mettani. Jadi de nengka dana mettani. Ai. Makanya, iya kongke masigi, degaga pengajian namo siseng lalenna siulengnge, selle panitia. Selle panitia. Pembangunan tidak rekeng nengka. Tau dena nabetta namate, depa namainga, depa mainga, umpamanya. Itu kuncinya, Pak. Iko engka masigi dega pengajianna, mo ciceng mo siuleng ai, selleni panitiana. Asenna masa itu, maga ko Ramalangi. Ramalangi tu, Ramalangi onronna tu sitongenna ipattu gangka-gangka, iya goloi mana, iya goloi ni puasa, iya goloi ni sumbangan, dan sebagainya. Iya ko Ramalangi, kamu naseng malang ganjil, anak sekolah, dak undo kasih. Bikkuiji perica, inilah kesadaran, Pak, kesadaran. Padahal al-alimu aminullahi fil ard. Ya. Kade Nabitta, iyana tuli maringkaling momo, ada-ada pun bicara-bicara Nabi, ampe-ampe Nabi, umatku, tau iya tepperenna pole ri Puang Allah Ta'ala, makkada, atakku to, halifahku to. Al-aminu Ilalenna to Qurangnge nakkeda, hai, alladzina ya'lamuna walladzina la, de pada ko kalenga gangkanna. Makanya tau mappahangnge kana rikalinga nasaba weddingngi salah pahanna. Innama yatazakkaru ulul albab, sikassikanya tau napakkeguna pa akkalenna. Iya, Pak. Sininna masa bengkadere. Jadi, maturo wasru mabbiro petugas sara'na makkada, roba iyaro matu ko Ramalang. Usahakan sekurang-kurangnya 28 subuh ada caranya. Malam ganjil anak tomi. Magi nanennengi dina untuk napake mabbangun, tapi dena barakka bangunan. Iyaro isappa Makanja masigi'e, naisa masigi to ko ri laleng. Inna man qa'ada fil masjidi faqad zarallahu wa haqqal mazuri ayyakrima saira. De tu na to melo yaca na to tillau masigi. Makkada iyaro masigi onrong appakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku to dengka ko masigi tudang-tudang, hakku pakalebbi. Jadi itu pengajian, Pak, masa urusan ilmu itu termasuk urusan kedua, ketiga itu. Cuma tuli terkait, nasabari nalolongeng alebbirengnge, tuli engkaki ku masigi, nasabari nalolongeng alebbirengnge, engka pahatta. Jadi, masigi yonroi mappalebba pahang, maga tanna sitoppo alebbirengnge. Nasaba. Sininna masabeng itu telah, tennapodo maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natuntung. Ya, walaupun tentu je itu pada ipaham makkeda diji itu gaga tau puting-puting. Ya. Cuma terakhir, salah satu hadis, dan memang sampai sekarang kalau kita mau hayati itu hadis, kadang-kadang kita berpikir de, tapi de na tu tasseleng. Kenapa? Karena kita sudah yakin, kita sudah bertakwa. Agero. Ummatna Nabi Musa terbagi nanti di akhir zaman antara 70 dan 71 kelompok. Ya. Umatnya Nabi Isa terbagi di akhir zaman antara 70, 71 kelompok. Umatnya Nabi Muhammad terbagi dari 72 sampai 73 kelompok. Dan ada yang meneruskan hadis itu, siddimi kelompok tama surga. Maka ahli hadis pada waktu itu memang, kok umat Muhammad cuma satu kelompok, ke mana yang 72? Sampai ratusan perawi hadis selalu berdebat. Kemana kesimpulan? Sewajarnya ini, kalau mau diluruskan ini hadis, cuma satu kelompok yang masuk neraka, 72 masuk surga. Baru kita tenang. Tidak, redaksinya begitu. Siapa kelompok ini? Semua kelompok mengatakan, "Kelompok saya." Semua. Tentu de'gaga kelompok makkeda, sekarang sudah berapa kelompok? Sudah hampir lebih 10. Dan mengatakan dirinya, "Sayalah kelompok terbaik." Tapi pernah saya mau masuk, muttama siddi masigi massempajang, nalawaka tauwe. Kedeka, pajani seddi corona. Oh, paham. Bukan, ini bukan kelompok terbaik. Masa sesama Islam dihalangi untuk masuk masjid? Ini bukan kelompok terbaik. Dalam hatiku, mana kita menyuruh orang, silakan. Masjid itu bukan milik siapa-siapa, tapi rumahnya Allah, milik umat Islam, di mana pun masjid itu. Aga kesadaran. Sayalah yang terbaik. Menurut Anda, menurut Allah, kita tidak tahu. Ya. Hanya Pak, sikanja-kanjana ini. Kanja ji ku Puang Allah Ta'ala pemakkada iya deh. Kita hanya melakukan sesuai dengan ilmu, sesuai dengan kebaikan. Parenang e masa. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya mega pappedecenna lao ri padanna rupa tau. Engkanaga, ajana jolo tu makkada mega niga. Sikanja-kanjana umma selleng issalamaeng, passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, makkotopa pole ri pangkaukanna, maka mupassalama ga wettu ero. Ya. Sikanja-kanjanna umma selleng. Iyengkai parissengenna. Gangkanna makkeguna ku iya parennuang, iya ko de napparennuang, de napoji binru isussa. Siro tennapodo mana simata hidayah gangkanna ero pangajiatta pattulengka. Karena alhamdulillah, tanpa memperhatikan kelompok ini, kelompok ini, siapa saja yang mau masuk. Kelompok yang terbaik adalah kelompok yang mengetahui dirinya, saya ini adalah hamba, saya ini adalah khalifah. Itulah kelompok yang terbaik. Gangkanna de nakedopuang. Karena Allah lah itu yang bisa menentukan bahwa kamu kafir, kamu musyrik, kamu ini. Yang berhak hanya Allah. Kalaupun, makanya, Pak, jangan memfitnah seseorang. Kalau ternyata tidak, Anda akan merasakan akibatnya. Itulah rahasianya. Makanya sina masabe kedere, Satu contoh, onro melona tutai padecengi riolo pada masa lalu, ayo dapi. Maka salah satu hadis yang harus, siddi hadis yang musti napatalle tau untuk papahami selleng wettiro, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tassiddie tau iya kongkani pahangnge, mega pappedecenna lao ri padanna. Makanya, tau riolota ko mammaulu'i, pertama-tama yang diutamakan, tidak ada yang lain selain daripada bura lopa. Jadi, bura lopa, di sinilah iwere contoh riolo ta, saba' kuranna pahanna, watanna bahasae, maka ipatettongengngi loka. Nappa iresso ko berupa lisu. Makkoro bate pahang, iyarekkenno. Iya ko meloki pahang ancajingenna loka, sininna napancajie Puang Allah Ta'ala ko lino, de'pa gaga cau ega akkegunana loka. Mappikkiri tauwe. Makanya kumulleni, de muancaji loka, tapi pada ega akkegunammu loka, insya Allah. Aga pertama nakkegunang loka? Iya loka daun rakkona lagi marejji pacca tauwe ko degaga daun rakko. Daun rakkona mi bawai. Damma matana, de nalo neneta galungnge wettuero, iya ko degaga daun loka ipake bukku nanrena, kendoki beruntu langga-langga. Imunri meni tu langga-langga. Daun mamata idukkureng nanrena, daun rakko idukkureng pakkanrena. Kegunaan. Makanya kalau katuppa iteppa, iteppa makoto dicaru tu. Kenapa? Dewa mate ko de ukur makkeguna. Inilah. Tu dipakkore le contoh tadi olo, Pak, iya lora di mapahang. Dia bicara bawang. Yang kedua, wekka-wekka. Tabayangkani, Pak, iya riolo turekku pajanengngi de natolo mabbere jama ko bosiwi, ko degaga doloka ko sadde bola. Aga meta cinong. Engka taddu degaga. Makkokkoa maneng engka na oto. Sepeda lagi tacciri siddi mi tappake. Makanya to sappa dalloka nia teddu lao masigi. Anrena to kegunanna dalloka. Ya, oke. Wekka-wekka cappai. De'na mette tapi ipahangi makkeda, iye cappa'na sikenna ladde ko ipasibawai daung lame. Siddiki bola wedding manyameng-nyameng. Cappa'na makkeguna si. Lega cappa'na. Malisei poccina. De napodangngi, nepahang makkeda iya poccina iye, iya ko pasinasui bale galu ceppa-ceppa, samanna mancaji juku. Magampai papahangi tae dulu, nasaba ijellokeng nyata. Labai capperanna. Hai, meko marroddo-roddo atau massanggara-sanggara peppe. Matoana tu. Alani musanggara peppeka aja mumobbi ko tomatoa. De naulle manre tu. Lunra musanggara. Labai matoawe, sapponnani. Kada he, sapparna buka tana. Buka tana rudin mangku sappa. Mega kalukunna nene. Pakangkanna buka tana mupanange, mubbi bali bolamu, nappai tu mupaha tonga-tonga barakka'na, niga pale iya lokai. Awwe, onroiganna loka riolo yara contoh, cauni te manre sanggara, maka mupega. Itu riolo baka to mappabotting. Yala paddenring itu ro katasae maccande ko sarokoe. Gangkanna cauni te manre loka, nabeppa loka toni, nasanggara toni, najemmu-jemmu toni, na deje gaga burongkong ka toni, be. Iki mite gunana loka. Gangkanna maronyo, makkeda te ebe bani toni sapi kada aja. Ude mulle burongko ko mege ongkosona mola bu bawe mugurui mutte jemmu-jemmu asenna muposso. Batena tu. Purai jemmu-jemmu toli mega mopa. Makkeda ai mojeri terjadi tu nakkeda he. Weddomo massoya, podampo loka muruntu nacani, mobuang bali bolamu, muajjato temmengkalinge. Ini pisang. Makanya tu telengka makkeda he, tangnga-tangnga yakkegunana lokai egam. Jadi akhirnya pun mampu linas. Cappu makkeda, abbeng itu burane nakkeda, he, de najaji kongka tau mati, yako deka gagal langgai. Imunri metu nengka joang. Uppanna nengka tau mate riolo, musti bura ilanggang. Eganna tu akkegunana lokae. Tapi makkokkoe kan ipahanni pale. Aja na pale tu pertama roko kemana Pak DJ tu. Dene taneng ko lokae melorang miala. Gangkanna lettu makkokkoe tuli napario tauwe ko kalo kareta ko masigi sebagai tanra akkalibarata. Makkomiro batenta papahangi rolo. Maga siro lisue. Isanna tu lisue sokko, iya sokko pede mubampai, pede mejjai moje, muaka. Iya ko deceng muakkattani ko meni bawa. Iya lisue tu, ko de'na lima sunna, enneng sunna. Iya ko de'pa mupahangi rokonna sellengnge, alai lima sunna, pasitoppo enneng sunna, muruntu'ni rokonna sellengnge sibawa rokonna teppe'e. Makkumiro, ipakkopa jero teri ro kala sikolana. Makkokkoe maneng tu nakkeda, makki, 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 cocokni. Macca manenni makkokkoe, Pak. Megani rupanna kitta ibaca, tapi iri teri olo, Pak. Makanya salah satu orang yang pernah, aga naro kasia napogau ambo'ku riolo, mage dai na ambo' riolo, nakkeda gau sala maneng napogau dakku, de mutama suruga ko itu limuta. Imakko tu makkokkoe, tapi siladdako mimma pun suruga, ko murampei makkeda, kusaladda ambo'ku riolo. Tuh. Ih. Iya tuli passalai tana iya, majjuru matarakkui. Kalalengngi, ini rasanya, Pak. Kembali lagi ke sana. Terakhir, salama massalawa ri malebbi'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi Nabi pura nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk, ya, sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nazira. Untuk palettukeng kareba mappakario-rio, kareba mappasau nyawa, walaupun ada yang mengatakan sekian kelompok masuk, kita tidak pernah gentar. Karena kita sudah memiliki takwa hakku yakin. Kaja sininna masammi kadere mumpung napinrang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kita pelajari, apapun yang kita kira, maka untuk mendapatkan berkahnya, maka bungkuslah dengan kesadaran. Meki lagi matinro, Pak. Iya ko makanja kesadaratta na to matinro, paringaratta. Moka kita-kitaki makanja to ka kita-kita. Tapi ko matterruni, dena nameng matinro matatta, pada pini pikkiri, dena dipikkiriki, toni masumpanni jama, dena madewe jama-jamatta. Moka kita-kita tokki dalle to ko dena lallu esujang. Kenapa? Kesan. Lebih dan kurangnya beribadah, subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni natelipongka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Mesjid Raya, tuli kelas bara ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe, to medolo siseddi kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa munrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongngi parissengenna, makanja motu salama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebbi kanja iyatu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanai gunana sitongenna itu na de napajaki siparingerrang, sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kasalaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa piritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya, ku makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Narimakkuannanaro, makanya perlu tu haddesa sitongeng-tongenna, sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangnge lewe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mo de namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangngi. Moto macca ko tilina jari nyawae, de manenengka napasau-sau nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi selleng engka pahanna. Kemudian matanre muka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluang. Sisenna de yapparelluang, de napoji carita ijana te, de napoji benrue sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli nonri kesadaran. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalama'engngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbipa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya, ko iya yala dasar pae, natini makanja kesadarangnge, hai. Iya mempai laca bola payakki tau ro ko takko engka asunna bali bola menre, iya ko tau aja na mula. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala lino lettu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengngi isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja nalibur ladde teppa tamakkada selleng iyaro atteru pure aja. Ya. Ya. Itani pakkadang makkokkoe. Makkita tu matae mappahang ite makkada, oh, makkuiji pale iye, pikkuiji carana ini. Nomor tellu, khairukum anfa'ul linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Ko de'na maega, yang penting de'na cedde akkegunana lao ri padanna ripancaji. Ikku di selleng makkumaneng itu, Pak. Ya. Ya ko de gaga ditai abbantu sidekka-dekkang ada-adatta. Iya ko de gaga ada-adatta wedding anu makkeda makko, makkoi, pakkulletta si. Ya, tanagata si. Iya ko iya de gaga, de to je gaga payulle massidekkang, de to nerulle pakkulleng, de to nerulle majjajara, ammekkoni pappedeceng menemmu itu. Keda Nabitta, onrono bolamu mammekko. Ko de siseng gaga mulle patalle pappedeceng. Apa iya ko masalai bolamu, weddingngi abala mupallebba. Inilah kesadaran. Apa iya ko sempajangnge mo pai, maka nyamai pokok, maka gampang. Berjamaah itu mawaka. Yang menjadi masalah kesadaran. Makanya silolo-lolona rita komani buah. Tajjuki mitai. Kada wai mumakko maniro. Ternyata nabelleng sanreseng. Magi kesadaran tidak terpelihara. Karena tidak masuk ke dalam hati nurani yang paling dalam. De nakkinakonro. Ya. Sininna bahasa meke, narimakkuannanaro. Pertama-tama ipahang untuk adecengetta maneng, adecengetta maneng jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipahang ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De nawedding massalabu kutu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de upancaji rupa tau sibawa jingnge, bennengnge de umelo nasompa. Koni monro akkatenniang mammu, de nawedding massalabu iye. Ya. Meloka ipoji. Napoji mukka malaeka'e, tapi depa na iyaro tajeng. Meloka iyariyoi. Mariomo malaeka'e, tapi depa na iyaro rio tajeng. Ya. Jadi, iya mula-mulana ancajingetta sikanja-kanjani passeki singkerrong makaroha. Jadi, ko tuli nasadari tu ale makkeda, "Wah, ataki je." Aga kattana? Aga nasurong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapa ataki, tapo lalui. Ku makkedaki de tesseng maga gangkanna parissengetta. Makkedai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idimi makkeda de ullei, na napodangngi Puang Allah Ta'ala makkeda de upabawe betaku anu de naullei. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Apecakattami ko mani ko makkeda, de ulle bawang. Ya. Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nassari pammase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau laleng. Wa ma nahakum anhu fantahu. Aga nappisangkang. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkada to toba pa baddi munri. Dena pada ko labe'ni toba, tapi iya ko depa aja lalo takkada to toba pa matu. Antah aja lalona. Ukkuni pahang sitonga-tonganna ammu dijijingeng. Iya ko denne pahang ro sigaru-garu, Pak. Ya, nadapiki wettutta makkasiwi-makkasiwikki. Nadapi si wettunna tu majjuja, tu majjuja si, Pak, kadang namelo moje sussusi. Yakiga makkada naddampengi Puang Allah Ta'ala, walaupun engka ada bicarana makkada mu magai ganna. Iya missengengngi tu yaddampengenna tahangi Puang Allah Ta'ala. Sanre kaki na belleng. Ya. Digaga cau betika. Sininna masabe ancajinna kedua. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de'na melo nassabari ancajingetta sibawa gaga ata nawedding massinyawai. Nawedding petturennuki. Maka ancajinna kedua, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkilikku untuk patallei. Kegaga uporio, kega toga uammakkorang, kega toga pappisangka. Ini khalifah. Jadi matanre situ je diangkatta. Nah, iya koe passiddi dua ancajingeng. Kuncinna untuk lolongengngi asalamakengnge adalah kesadaran. Paringerrang madeceng. Sesaat sebelum melakukan sesuatu atau sesaat sebelum tiba sesuatu, iya ko makanja itu paringerrang, kunri kesadaran. Insyaallah. Di tabuang muppang. Coba. Iya ko meloi mate tena makanja paringerranna. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. La ilaha illallah. Salamaki. Tapi ini sebenarnya mudah, tapi juga sulit. Makanya ibadah yang kita lakukan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya semata sebagai hamba dan hanya semata sebagai khalifah. Iyanaro yaseng lillahi ta'ala. Jadi, de' tu nanti makkasiwiang makkeda, "Ai, melokai makanja sempajakku, melokai matanre to jamakku." Ya. Nomor baru Puang Allah Ta'ala mitaki, wae napatanre jamatta. Melokai ku makanja sempajakku, makanja bere jamakku, gangkanna isogika mega waramparakku. Melokai makanja sempajakku, maga ku maena de' nakennaka lasa. De' nakkoro akkattana yasengnge pakkasiwiang. Walaupun mungkin, tapi hanya Allah yang tahu. Apa iya ko tadda agamang ni, Pak, dena na mate tammate te tuttu ko Palestina makkukue. Luar biasa. Tapi apa yang lepas di sana? Kesadaran. Nyata kesadaran. Materra agamana, Pak, tekkoro, tapi leppe kesadaran. Magai iteggo, iteggo pole ri Puang Allah Ta'ala pemuka-pemuka agama di Palestina. Ya. Agai paringerrangi. Ingerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaciuki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja muassara-sarang. Assiddiko iya muassara-sarang, gampang ladda nasope ko tau. Iya ko engka aga-aga mucinnai dana de cocok iya. Engka nacinnai dana cocok iya. Wasbir, fasbir. Innallaha ma'as. Sabarako. Tapi kenyataannya, selama Palestin, Hamas dan Al-Fatah, de nengka napaja mammusu, manyameng nyawana Israel pasempung. Apa sebabnya? Iya mato nassabari pammulanna. Ini kekurangannya. Negara-negara Islam selalu memberikan masukan. Palestin, kamu adalah bagian daripada Mahsyar nanti. Kamu adalah negara yang penuh berkah. Tapi karena ulama antara dua kelompok yang tidak mau nomor dua, tidak ada yang mau nomor dua, maka Allah menegur dia. Ya. Di mana tu, Pak, negara aman tu. Antara kelompok, dua kelompok di situ tidak ada yang mau nomor dua. Padahal sudah ditegur. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Aja mualemma-lemma. Aja musigetteng gangkanna pettu. Iyako makanja tongemmi tau mulo ri Puang Allah Ta'ala. Sigampalu ko sussae, napatarakkako Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna. Ri wettunna. Ini ayat Pak dua pengastian. Karena tu di makkaresona tu di makkomoro atutu ngelinota sabbarak, yang penting mattugangki tappetta. Napatarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro di tuli coba nasaba sara susah. Aja tamallemma ladde, aja to taparati peddita. Isbir, sabbaraki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Napatarakka Puang Allah Ta'ala matti atutu akhiratta. Iyako tongeng-tongemmuki engka mappasimata, makanja paringeratta, makanja kesadaratta bahwa khalifaka, bahwa ataka sesuai dengan pengetahuan kita. Sininna masaking kedere. Makanya Pak itu, ini dasarnya. Massakka maneng mukki de tu ko masagenaki. Lo macinna maneng mukki lo makkakong katotota. Mappuasa maneng mukki ku dan ramalangi. Tapi apakah kesadaran selalu ada di dalam lubuk hati kita masing-masing? Walaupun taniaki nabi, tania toki suro. Maka sikanja, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Napuji Puang Allah Ta'ala. Ko tappa purai takkalupa tassiddi ata, naliwa palasinna maringerrang. "Wazkur rabbaka iza nasita." Maaf, tanpa saya mau menyebut satu, karena mungkin ada masalah. Kita pakai televisi. Seorang doktor honoris causa, cendekiawan muslim, masiriki mabbicara ko engka tudang. Menurut pandangan orang Islam. Tapi dia tidak merasa malu kepada Allah sampai dia melakukan statement dengan karangan sendiri hanya untuk mengejar popularitas dunia. Sekarang di sana, Pak, sudah ada orang salat, waladdallin, diam. Di amin. Ini cendekiawan muslim. Kenapa? Kesadaran sampai sekarang dia tidak pernah sadar karena tujuannya hanya untuk mendapatkan dunia. Pak. "Ulaika alladzina isytarau hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunsarun." Barang siapa yang menjual akidahnya, keyakinannya, ya, merendahkan agama Allah hanya untuk mengejar dunia, hanya untuk mencapai sesuatu tujuan di dunia, maka tidak diringankan azabnya di akhirat kemudian dan selalu merasakan kesempitan. Itu adalah janji dan kata-kata Allah. Ya. Ada orang tahiyat, gini, saking cintanya kepada ini, maka diri malu perasaan kita untuk melihat seorang cendekiawan yang bergelar doktor honoris causa mengeluarkan statement hanya untuk kedudukan dunia. Bagaimana nanti? Mega mato to puji, Pak. Mega. Makanya itu, tassiddi masalah tu, wicaccai ri belum tentu, na mungkin mega-mega pi tapujingi nai di tacaccai. Itu masalah. Kenapa? Tergantung dari kesadaran. Mega tappuji. Padahal ko di dalam kesadaran tidak perlu dibenci, tapi untuk apa diikuti? Itulah kehidupan dunia. Makanya sining masembing kedere naparingerrangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hazil hayatu dunya. Sitongeng-tongenna atuo-tuongeng lino itu makanja. Illa mata'ul ghurur, tapi iya ko de mupahang kanja'na, tuli napoata ko tu mumate. Jadi mega tu tau atanna lino. Tuli napoata ko mumate. Iya ko de'na nerulle pahang matero wettutta. Gangkanna de'na genna wettutta ipake sappai atuo-tuongeng linota. Maka dunia sudah menganggap kita sebagai hambanya. Ya. Wettu sempajang to makkareso lino mopa, wettunna ni istirahat ki siparingerrang-ngerrang sibawa anakta sibawa keluargata, tuti makkareso mopa. Dintello jo massempajang, sempajang subuh tello amianna jo makkareso sebab. Maka dunia adalah Tuhannya. Kenapa? De nasadari ammula jajingenna. Gangkanna de nengka namakanja paringerranna makkada, "Wi, ittaku naji makkua, wi, na deji seddi nengka upaja maretta. Tuli makkua majji kapang mati." Kenapa? Nisseng, tapi de napahang. Pangka to gaga nisseng de napahang. Nissenni makkada, "Wae, tuli makkua majji kapang, mau tuli mareppa tuttumi." Apa bennengnge napahang, maka dia sadari, makkada, "Tidak, saya harus merubah pola hidup saya. Kapan waktunya saya bekerja? Kega wettu jama akkareso lino, kega wettu sappai akkaresona ahera, kega to wettu sipulu-pulu keluargaku untuk menikmati waktu sebelum sampai ke suatu yang gaib." Itu makko, Pak, alhamdulillah, kamopi lalenna alam nyata. Irisseng maneng mo kodo, oh, iya tu ajue, iya, iya, mesti irisseng sa nyata. Suatu waktu matu, muttamaki ri siddi alam, depa gaga tau tu misseng. Makkada maga rupenedding ko to mate. Masigapi tu, Pak. Iyami ko tau pura na mate nisseng, na de opo gaga lai sukkodangi makkadai, ko to mate tu aja lalo. Ini rahasianya Allah. Makanya Allah itu sangat rahasia. Alamul akhirat sangat rahasia, surga dan neraka cuma berita tapi masih rahasia, padang mahsyar rahasia, kubur rahasia, kematian pun rahasia. Tapi orang yang sudah mati, tau maturai mate, dena na rahasia masalah kematian. Detona na rahasia masalah alam kubur. Apa na tengngani? Kada wah, mahwa pale ko to mate we. Depa iya sitongenna nengka utajeng eleku mate, dah iya makkotoro. Terus terang, iya matona tu sitongenna tuli semmu eleku dibaja mate. Ah, inilah kadang-kadang leppa kesadaran. Ya. Padahal mati jaji maju dia atau matu dia. Jadi, iyaro tau pura mate, Pak, nasimpulkan. Wah. Aja mo bawang na to mate na pake kita-kita bukki bawang. Wah. Nulle kapang mo tarasi ko pannotoi. Ku sininna tau pura mate, indo'na atau ambo'na atau keluargana ipakita-kita maneng. Ai, nakkarai de nyata. Tapi karena gaib, ya, kadang-kadang massalam. Salam. Itulah iman. Kan sinna masuk kedere, kalau bahasa hakiki, al-imanu uriyanun. Iya ko teppe'mi pada ibolai, mateppe' manemmukki engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe' manemmukki engka esso ri munri. Apa tu dia bicarangngi? Ya. Mateppe' mukki karena Nabitta. Mateppe' mukki, mateppe'. Tapi walibasu taqwa, uppanna dede mupakkalipu saba sibawa tau mateppe' bawammi itu de napita. De napita. Tapi alhamdulillah. Magi nakko bicara padahal tau mateppe' maneng moto bertakwa muki lalenna Mesir Raya, sarekkuammengngi mancaji pertimbangan, mancajiwi pappattika sebenarnya ceramah-ceramah begini, cara makkekko masigi-masigi de tacciceng menna 70 ma pengajiatta. Pangka masigi pa termasuk wilayahku, lauka makkatubba Juma. Ri kuite-itei model kue, de namoje nasigapi maneng pangatanna. Pernah. Pekko je carana to makkatobba na depa je nakenna tau sijiji. Ah, iyane. Cillengnga lao saliweng, bongkero te dua ladda pennoi. Maccurita tu. Cillesi ka lao ri jang, engka tu ero prosesa maccurita tu. Ah, inilah. Magai. Utanai parewa masigi'e. De memeng gaga pengajian okkoe. Makkeda biasa mu engka mettani. Mettani. Jadi de nengka dana mettani. Ai. Makanya, iya kongke masigi, degaga pengajianna mo siseng lalenna siulengnge, selle panitia. Selle panitia. Pembangunan tidak rekeng nengka, Pak. Tau dena nametta namate, depa namainga, depa mainga, umpamanya. Itu kuncinya, Pak. Iko engka masigi degaga pengajianna, mo ciceng mo siuleng ai, selleni panitiana. Asenna masabe, maga ko Ramalangi. Ramalangi tu, Ramalangi onronna tu sitongenna ipattu gangka-gangka, iya goloi mana, iya goloi ni puasa, iya goloi ni sumbangan, dan sebagainya. Iya ko Ramalangi, kamu naseng malang ganjil, anak sikola, dakundo, kasih. Pikkuiji perica, inilah kesadaran, Pak, kesadaran. Padahal al-alimu aminullahi fil ard. Ya. Kade Nabitta, iyana tuli maringkaling momo, ada-ada pun bicara-bicara Nabi, ampe-ampe Nabi, umatku, tau iya tepperina pole ri Puang Allah Ta'ala, makkada, atakku to, halifahku to. Al-aminu Allahi fil ard. Ya. Makanya, ilalenna to Qurangnge narampingi kede, hai, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. De mupappadako tau tuli maringkalinga gangkanna makanja pahammu. Naiya tau mappahangnge, tapi de nengka narikalinga, nasaba weddingngi sala pahanna. Innama yatazakkarul ulul albab, sikessi-kanja'na tau napakkegunapa akkalenna. Iya, Pak. Sininna masa mengkadere. Jadi, maturo wasru mabbiro petugas sara'na makkada, roba iyaro matu ko Ramalang. Usahakan sekurang-kurangnya 28 subuh ada caranya. Malam ganjil anak-anak tomi. Magi nanennengi dina untuk napake mabbangun, tapi dena barakka bangunan. Iyaro isappa makanja masigi'e, naisa masigi to ko ri laleng. Inna man qa'ada fil masjidi faqad zarallahu wa haqqal mazuri ayyakrima sa'ira. De tu na to melo yaca na to tillau masigi. Makkada iyaro masigi onrong appakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku to dengka ko masigi tudang-tudang, hakku pakalebbi. Jadi itu pengajian, Pak, masa urusan ilmu itu termasuk urusan kedua, ketiga itu. Cuma tuli terkait, nasabari nalolongeng alebbirengnge, tuli engkaki ku masigi, nasabari nalolongeng alebbirengnge, engka pahatta. Jadi, masigi yonroi mappalebba pahang, maga tanna sitoppo alebbirengnge. Masalah. Sininna masalah itu telah, tennapodo maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natuntung. Ya, walaupun tentu je itu pada ipaham makkeda diji itu gaga tau puting-puting. Ya. Cuma terakhir, salah satu hadis, dan memang sampai sekarang kalau kita mau hayati itu hadis, kadang-kadang kita berpikir de, tapi de natu tasseleng. Kenapa? Karena kita sudah yakin, kita sudah bertakwa. Agero, ummatna Nabi Musa terbagi nanti di akhir zaman antara 70 dan 71 kelompok. Ya. Umatnya Nabi Isa terbagi di akhir zaman antara 70, 71 kelompok. Umatnya Nabi Muhammad terbagi dari 72 sampai 73 kelompok. Dan ada yang meneruskan hadis itu, siddimi kelompok tama suruga. Maka ahli hadis pada waktu itu memang, kok umat Muhammad cuma satu kelompok, ke mana yang 72? Sampai ratusan perawi hadis selalu berdebat. Ke mana kesimpulan? Sewajarnya ini, kalau mau diluruskan ini hadis, cuma satu kelompok yang masuk neraka, 72 masuk surga. Baru kita tenang. Tidak, redaksinya begitu. Siapa kelompok ini? Semua kelompok mengatakan, "Kelompok saya." Semua. Tentu de'gaga kelompok makkeda, sekarang sudah berapa kelompok? Sudah hampir lebih 10. Dan mengatakan dirinya, "Sayalah kelompok terbaik." Tapi pernah saya mau masuk, muttama siddi masigi massempajang, nalawaka tauwe. Kedeka, pajani seddi corona. Oh, paham. Bukan, ini bukan kelompok terbaik. Masa sesama Islam dihalangi untuk masuk masjid? Ini bukan kelompok terbaik. Dalam hatiku, mana kita menyuruh orang, silakan. Masjid itu bukan milik siapa-siapa, tapi rumahnya Allah, milik umat Islam, di mana pun masjid itu. Ada kesadaran, sayalah yang terbaik. Menurut Anda, menurut Allah, kita tidak tahu. Hanya, Pak, sikanja-kanjana ini. Kanja ji ku Puang Allah Ta'ala pemakkeda iya deh. Kita hanya melakukan sesuai dengan ilmu, sesuai dengan kebaikan. Pada nang ewasa. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya mega pappedecenna lao ri padanna rupa tau. Engkanaga, ajana jolo tu makkeda mega niga. Sikanja-kanjana umma selleng issalamaeng, passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, makkotopa pole ri pangkaukanna, maka mupassalama ga wettu ero. Sikanja-kanjanna umma selleng, iya engkai parissengenna, gangkanna makkeguna ku iya parennuang, iya ko de napparennuang, De napoji binru isussa. Insya Allah tennapodo maneng simata hidayah angkanna ero pangajiatta pattulengka. Tenna. Alhamdulillah. Tanpa memperhatikan kelompok ini, kelompok ini, siapa saja yang mau masuk. Kelompok yang terbaik adalah kelompok yang mengetahui dirinya, saya ini adalah hamba, saya ini adalah khalifah. Itulah kelompok yang terbaik. Gangkanna de nakedo Puang. Karena Allah lah itu yang bisa menentukan bahwa kamu kafir, kamu musyrik, kamu ini. Yang berhak hanya Allah. Kalaupun, makanya, Pak, jangan memfitnah seseorang. Kalau ternyata tidak, Anda akan merasakan akibatnya. Itulah rahasianya. Makanya sininna masalah kedera, satu contoh, onro melona tu tau padecengi riolo pada masa lalu, ayo dapi. Maka salah satu hadis yang harus, siddi hadis yang musti napatalle tau untuk papahami selleng wetturo, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tassiddie tau iya ko engkani pahangnge, mega pappedecenna lao ri padanna. Makanya, tau riolota ko mammaulu'i, pertama-tama yang diutamakan, tidak ada yang lain selain daripada bura lopa. Jadi, bura lopa di sinilah iwere contoh riolo ta, saba kuranna pahanna, watanna bahasae, maka ipatettongengi loka. Nappa iresso ko berupa lisu. Makkoro bate pahang, iyarekkanno. Iya ko meloki pahang ancajingenna loka, sininna napancajie Puang Allah Ta'ala ko lino, de'pa gaga cau ega akkegunana loka. Mappikkiri tauwe. Makanya kumulleni de muancaji loka, tapi pada ega akkegunammu loka, insya Allah. Aga pertama nakkegunang loka? Iya loka daun rakkona lagi marejji pacca tauwe ko degaga daun rakko. Daun rakkona mi bawai. Daun mamatana, de nalo neneta galungnge wettuero, iya ko degaga daun loka ipake bukku nanrena, kendoki beruntu langga-langga. Imunri meni tu langga-langga. Daun mamata idukkureng nanrena, daun rakko idukkureng pakkanrena. Kegunaan. Makanya kalau katupa iteppa, iteppa makoto dicaru tu. Kenapa? Dewa mate ko de ukur makkeguna. Inilah. Tuli pakkoro ele contoh dari olo, Pak. Iya lora di jema paham. Dia bicara bawang. Yang kedua, wekka-wekka. Tabayangkani, Pak, iya riolo turekku pajanengngi de natolo mabbere jama ko bosiwi, ko degaga daun loka ko sadde bola. Aga meta cinong. Engka taddu degaga. Makkokkoe mane engka na oto. Sepeda lagi tacciri siddi mi tepaki. Makanya to sappa daun loka nia teddu lao masigi. Anrena to akkegunanna daun loka. Ya, oke. Wekka-wekka cappai. De'na mette tapi ipahangi makkeda, iye cappa'na sikenna ladde ko ipasibawai daun lame. Siddiki bola wedding manynyameng-nyameng. Cappa'na makkeguna si. Lega cappa'na. Malisei poccina. De napodangngi, de pahang. makkeda iya kuccina iye, iya kupasinasui bale galu ceppa-ceppa, samanna mancaji juku. Magampai kupahami tae dulu, nasaba ijellokeng nyata. Labai capperanna. Hai, meko marroddo-roddo atau massanggara-sanggara peppe. Matoana tu. Alani musanggara peppeka aja mumobbi ko tomatoa. De naulle manre tu. Lunra musanggara. Labai matoawe, sapponnani. Kada he, sapparna buka tana. Buka tana ri udin mangku sappa. Mega kalukunna nene. Pakangkanna buka tana mupanange, mubbi bali bolamu, nappai tu mupaha tonga-tonga barakka'na, niga pale iya lokai. Awwe, onroiganna loka riolo yara contoh, cauni te manre sanggara, maka mupega. Itu riolo baka to mappabbotting. Yala paddenring itu ro katasae maccande ko sarapue. Gangkanna cauni te manre loka, nabeppa loka toni, nasanggara toni, najemmu-jemmu toni, na deje gaga buronggong ka toni, be. Iki mite gunana loka. Gangkanna maronyo, makkeda te ebe bani toni sapi kada aja. Ude mulle buronggo ko mega ongkosona mula bu bawe nguruguriya mutte jemmu-jemmu asenna muposso. Batena tu. Purai jemmu-jemmu toli mega mopa. Makkeda ai mojeri terjadi tu nakkeda he. Weddomo massoya, modampo loka muruntu nacani, mobuang bali bolamu, muajjato temmengkalinge. Ini pisang. Makanya tu telengka makkeda he, tangnga-tangnga yakkegunana lokai kan. Jadi akhirnya pun mampu linas. Cappu makkeda, abbeng itu burane nakkeda, he, de najaji kongka tau mati, ya ko deka gagal langgai. Imunri metu nengka joang. Uppanna nengka tau mate riolo, musti bura ilanggang. Eganna tu akkegunana lokae. Tapi makkukue kan ipahanni pale. Aja na pale tu pertama roko kemana Pak DJ tu. Dene taneng ko lokae melorang miala. Gangkanna lettu makkukue tuli napario tauwe ko kalo kaneta ko masigi sebagai tanra akkalibarata. Makkomiro batenta papahangi rolo. Maga siro lisue. Isanna tu lisue sokko, iya sokko pede mubampai, pede mejjai moje, muaka. Iya ko deceng muakkattani ko meni bawa. Iya lisue tu, ko dena lima sunna, enna sunna. Iya ko depa mupahangi rokonna sellengnge, alai lima sunna, pasitoppo enna sunna, muruntuni rokonna sellengnge sibawa rokonna teppae. Makkumiro, ipakkopa jero teri olo kala sikolana. Makkokkoe maneng tu nakkeda, makki, makki, makki cocokni. Macca manenni makkokkoe, Pak. Megani rupanna kita ibaca, tapi iri teri olo, Pak. Makanya salah satu orang yang pernah, aga naro kasia, napagau ambo'ku riolo, mage dai ambo' riolo, nakkeda gau salamana napogau daku, de mutama suruga ko itu limuta. Imakko tu makkokkoe, tapi siladda ko mimma pun suruga, ko murampe makkeda, kusaladda ambo'ku riolo. Ih, iya tuli passalai tana iya, majjuru matarakkui. Kalalengngi, ini rasanya, Pak. Kembali lagi ke sana. Barai salama massalawa ri malebbina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi Nabi pura nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk, ya, sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nazira. Untuk palettukeng kareba mappakario-rio, kareba mappasau nyawa, walaupun ada yang mengatakan sekian kelompok masuk, kita tidak pernah gentar. Karena kita sudah memiliki takwa hakku. Ya. Kaja sininna masobi kadere mumpung napinrang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kita pelajari, apapun yang kita kira, maka untuk mendapatkan berkahnya, maka bungkuslah dengan kesadaran. Meki lagi matinro, Pak. Ya, ko makanja kesadaratta atau matinro, paringaratta. Moka kita-kitaki makanja, toka kita-kita. Tapi ko matterruni, dena nameng matinro matatta, pada pini pikkiri, dena dipikkiriki, toni masumpanni jama, dena madewe jama-jamatta, moka kita-kita tokki dalle to ko dena lallu asujang. Kenapa? Kesadaran. Lebih dan kurangnya beribadah subhanakallah bihamdi. Asyhadu an la ilaha illa astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni natelipongka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Mesjid Raya, tuli kelas bara ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe, to medolo siseddi kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa munrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongngi parissengenna, makanja motu salama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebbi kanja iyatu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanae gunana sitongenna itu na de napajaki sipparingerrang, sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kasalaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa kuiritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya, ko makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Narimakkuannanaro, makanya perlu tu haddesa sitongeng-tongenna, sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangi alewe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mo de namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangngi. Moto macca ko tilina jari nyawae, de manenengka napasau-sau nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi selleng engka pahanna. Kemudian matanre muka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluang. Sisenna de yapparelluang, de napoji carita ijana te, de napoji benrue sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli nonri kesadaran. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbipa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya, ko iya yala dasar pae, natini makanja kesadarangnge, hai. Iya mempai laca bola payakki tau ro ko takko engka asunna bali bola menre, iya ko tau aja na. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala lino lettu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengngi isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja nalibur ladde teppa tamakkada selleng iyaro atteru pure aja. Itani pakkadang makkokkoe. Makkita tu matae mappahang ite makkada, oh, makkuiji pale iye, pikkuiji carana ini. Nomor tellu, khairukum anfa'un linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Ko de'na maega, yang penting de'na cedde akkegunana lao ri padanna ripancaji. Ikku di selleng makkumaneng itu, Pak. Ya. Ya, ko de' gaga ditai abbantu sidekka-dekkang, ada-adatta. Iya, ko de' gaga ada-adatta wedding makkeda makko, makkoi, pakkulletta si. Ya, tenagata si. Iya, ko iya de' gaga, de' to je gaga payulle massidekkang, de' to nerulle pakkulleng, de' to nerulle majjajar, ammekkoni pappedeceng menemmu itu. Keda mita onrono bolamu mammekko. Ko de' siseng gaga mulle patalle pappedeceng. Apa iya ko masalai bolamu, weddingngi abala mupallebba. Inilah kesadaran. Apa iya ko sempajangnge mo bai, maka nyamai pokok, maka gampang. Berjamaah itu mawaka. Yang menjadi masalah kesadaran. Makanya silolo-lolona rita ko mani, wah, tajjukki mitai. Kada wai mumakko maniro. Ternyata nabelleng sanreseng, magi kesadaran tidak terpelihara karena tidak masuk ke dalam hati nurani yang paling dalam. De nakkinakonro. Ya. Sininna basa mega, narimakkuannanaro pertama-tama ipahang untuk adecengetta maneng, adecengetta maneng jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipahang ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De nawedding massalabu kutu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de upancaji rupa tau sibawa jingnge, bennengnge de melo nasompa. Koni monro akkatenniang mammu, de nawedding massalabu iye. Meloka ipoji. Napoji mokka malaeka'e, tapi depa na iyaro tajeng. Meloka iyariyoi. Mario mo malaeka'e, tapi depa na iyaro rio tajeng. Ya. Jadi, iya mula-mula ancajingetta sikanja-kanjani passegi singkerreng makaroha. Jadi, ko tuli nasadari tu ale makkada, "Wah, ataki je." Aga kattana? Aga nasurong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapa ataki, tapau lalui. Ku makkadaki de tessengi maga gangkanna parissengetta. Makkarai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idimi makkada de ullei, na napodangi Puang Allah Ta'ala makkada de upabawe betaku anu de inanne. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Apecakattami ko mani ko makkada, de ulle bawa. Ya. Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu, wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to nassari pammase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau lalo. Wa ma nahakum anhu fantahu. Aga nappisangkang. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkada toto bapa baddi munri. Dena pada kolabatni. Toba, tapi iya ko depa aja lalo takkada toto bapa matu. Antah aja lalona. Ukkuni pahang sitonga-tonganna ammu ri jijingeng. Iya ko dende pahang ro sigaru-garu, Pak. Ya, nadapiki wettutta makkasiwi-makkasiwikki. Nadapi si wettunna tu majjuja, tu majjuja si, Pak, kadang namelo moja sussusi. Yaki ga makkada naddampengi Puang Allah Ta'ala, walaupun engka ada bicarana makkada mu magai ganna. Iya missengengngi tu yaddampengenna tahanyi Puang Allah Ta'ala. Sanre kaki na belleng. Ya. Digaga cau metika. Sininna basa be ancajinga kedua. Wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de namelo nassabari ancajingetta sibawa bagai ata nawedding massinyawai. Nawedding pettu rennuki. Maka ancajinna kedua, wa idz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkilikku untuk patallei. Kegaga uporio, kega toga uammakkurang, kega toga pappisangka. Ini khalifah. Jadi matanre situ cedde angkatta. Nah, iya koe passiddi dua ancajingeng. Kuncinna untuk lolongengngi asalamakengnge adalah kesadaran. Paringerrang madeceng. Sesaat sebelum melakukan sesuatu atau sesaat sebelum tiba sesuatu, iya ko makanja itu paringerrang, kunri kesadaran. Insyaallah. Di tabuang muppang. Coba. Iya ko meloi mate tena makanja paringerranna. Raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. La ilaha illallah. Selamat. Tapi ini sebenarnya mudah, tapi juga sulit. Makanya ibadah yang kita lakukan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya semata sebagai hamba dan hanya semata sebagai khalifah. Iyanaro yaseng lillahi ta'ala. Jadi, de tu nantu makkasiwiang makkeda, "Ai, melokai makanja sempajakku, melokai matanre to jamakku." Ya. Nomor baru Puang Allah Ta'ala mitaki, wae napatanre jamatta. Melokai ku makanja sempajakku, makanja bere jamakku, gangkanna isogika mega waramparakku. Melokai makanja sempajakku, maga ku maena de nakennaka lasa. De nakkoro akkattana yasengnge pakkasiwiang. Walaupun mungkin, tapi hanya Allah yang tahu. Apa iya ko tadda agamang, Pak, dena na mate temmate te tuttu ko Palestina makkukkue. Luar biasa. Tapi apa yang lepas di sana? Kesadaran. Nyata kesadaran. Materra agamana, Pak, tekkoro, tapi leppe kesadaran. Magai iteggo, iteggo pole ri Puang Allah Ta'ala, pemuka-pemuka agama di Palestina. Ya. Aga iparingerrangi? Ingerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaciuki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja muassara-sarang. Assiddiko iya muassara-sarang, gampang ladda nasope ko tau. Iya ko engka aga-aga mucinnai dan de cocok iya, engka nacinnai dan cocok iya. Wasbir, fasbir, innallaha ma'as. Sabarako. Tapi kenyataannya, selama Palestin, Hamas dan Al-Fatah, de nengka napaja mammusu, manyameng nyawana Israel pasempung. Apa sebabnya? Iya mato nassabari pammulanna. Ini kekurangannya. Negara-negara Islam selalu memberikan masukan. Eh, Palestin, kamu adalah bagian daripada Mahsyar nanti. Kamu adalah negara yang penuh berkah. Tapi karena ulama antara dua kelompok yang tidak mau nomor dua, tidak ada yang mau nomor dua, maka Allah menegur dia. Ya. Di mana tu, Pak, negara aman tu. Antara kelompok, dua kelompok di situ tidak ada yang mau nomor dua. Padahal sudah ditegur. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Aja mulemma-lemma. Aja musigetta gangkanna pettu. Iyako makanja tongemmi tau mulao ri Puang Allah Ta'ala. Musigampalu ku sussae, napatarakkako Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna. Ri wettunna. Ini ayat pak dua pengastian. Kare di tu di makkaresoe, tu di makkomoro, atutu ngelinota, sabbarak, yang penting mattugengki teppetta. Napatarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro di tuli coba nasaba sara sussa. Aja tamallemma ladde, aja to taparati peddita. Isbir, sabbaraki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Napatarakka Puang Allah Ta'ala matti atutu akhiratta. Iyako tongeng-tongemmuki engka mappasimata, makanja paringeratta, makanja kesadaratta bahwa halifaka, bahwa ataka sesuai dengan pengetahuan kita. Sininna masa pengkadere. Makanya Pak itu, ini dasarnya. Masekka maneng mukki, de tu ko masagenaki. Lo macinna maneng mukki, lo makkakong katotota. Mappuasa maneng mukki, udah ramalangi. Tapi apakah kesadaran selalu ada di dalam lubuk hati kita masing-masing? Walaupun taniaki nabi, tania toki suro. Maka sikanja inna tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Napuji Puang Allah Ta'ala. Ko tappa purai takkalupa tassiddi ata, naliwa palasinna maringerrang. Wazkur rabbaka iza nasita. Maaf, tanpa saya mau menyebut satu, karena mungkin ada masa, kita pakai televisi. Seorang doktor honoris causa, cendekiawan muslim, masiriki mabbicara ko engka tudang. Menurut pandangan orang Islam. Tapi dia tidak merasa malu kepada Allah sampai dia melakukan statement dengan karangan sendiri hanya untuk mengejar popularitas dunia. Sekarang di sana, Pak, sudah ada orang salat, waladdallin, diam. Di amin. Ini cendekiawan muslim. Kenapa? Kesadaran sampai sekarang dia tidak pernah sadar karena tujuannya hanya untuk mendapatkan dunia. Coba. Ulaika alladzina isytarau hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wala hum yunsharun. Barang siapa yang menjual akidahnya, keyakinannya, ya, merendahkan agama Allah hanya untuk mengejar dunia, hanya untuk mencapai sesuatu tujuan di dunia, maka tidak diringankan azabnya di akhirat kemudian dan selalu merasakan kesempitan. Itu adalah janji dan kata-kata Allah. Ya. Ada orang setahiyat, gini, saking cintanya kepada ini, maka dia malu perasaan kita untuk melihat seorang cendekiawan yang bergelar Doktor Honoris Causa mengeluarkan statement hanya untuk kedudukan dunia. Bagaimana nanti? Mega matoto poji, Pak. Mega. Makanya itu, tassiddi masalah tu, dicaccairi belum tentu, nah mungkin mega-mega kita puji ngenai di, tacaccai, itu masalah. Kenapa? Tergantung dari kesadaran. Mega tappuji. Padahal kalau dalam kesadaran tidak perlu dibenci, tapi untuk apa diikuti? Itulah kehidupan dunia. Makanya sining masembing kedere naparingerangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hazil hayatu dunya. Sitongeng-tongenna atuo-tuongeng lino itu makanja. Illa mata'ul ghurur, tapi iya ko de mupahang kanja'na, tuli napoata ko tu mumate. Jadi mega tu tau atanna lino. Tuli napoata ko mumate. Iya ko de'na nerulle pahang matero wettutta. Gangkanna de'na genna wettutta ipake sappai atuo-tuongeng linota. Maka dunia sudah menganggap kita sebagai hambanya. Ya. Wettu sempajang to makkareso lino mopa, wettunna ni istirahat ki siparingerrang-ngerrang sibawa anakta sibawa keluargata, tuti makkareso mopa. Dintello jo massempajang, sempajang subuh tello amianna jo makkareso sebab. Maka dunia adalah Tuhannya. Kenapa? De nasadari ammula jajingan. Gangkanna de nengka namakanja paringerranna makkada, "Wi, ittaku naji makkuawe na deji sedding nengka upaja mareppa. Tuli makkua majji kapang mati." Kenapa? Nesseng, tapi de napahangi. Pangka to gaga risseng de napahangi. Nissenni makkada, "Wae, tuli makkua majji kapang, mang tuli mareppa tuttumi." Apa bennengnge napahang, maka dia sadari, makkada, "Tidak, saya harus merubah pola hidup saya. Kapan waktunya saya bekerja? Kega wettu jama akkareso lino, kega wettu sappai akkaresona ahera, kega to wettu sipulu-pulu keluargaku untuk menikmati waktu sebelum sampai ke suatu yang gaib." Itu makko, Pak, alhamdulillah, kamopi lalenna alam nyata. Irisseng maneng ko, oh, iya tu ajue, iya, iya, mesti irisseng sa nyata. Suatu waktu matu, muttamaki ri siddi alam, depa gaga tau tu misseng. Makkada maga penedding ko to mate. Masigabbi tu, Pak. Iyami ko tau pura na mate nisseng, na de opo gaga lai sukkodangi makkadai, ko to mate tu aja lalo. Ini rahasianya Allah. Makanya Allah itu sangat rahasia. Alamul akhirat sangat rahasia, surga dan neraka cuma berita tapi masih rahasia, padang mahsyar rahasia, kubur rahasia, kematian pun rahasia. Tapi orang yang sudah mati, tau maturai mati, dena na rahasia masalah kematian. Detona na rahasia masalah alam kubur. Apa na tangani? Kada wah, wah, paling kutu mati wi. Depa iya sitongenna nengka utajeng eleku mate, dak iya makkotoro. Terus terang, iya matona tu sitongenna tuli semmu eleku dibaja mate. Ah, inilah kadang-kadang leppa kesadaran. Ya. Padahal lagi jaji maju dia atau matu dia. Jadi, iyaro tau pura mate, Pak, nasimpulkan. Wah. Ajakmu bawang na to mate na pakai kita-kita bukki bawang. Wah. Nulle kapang mo tarasi ko pannotoi. Ku sininna tau pura mate, indo'na atau ambo'na atau keluargana ipakita-kita maneng. Ai, nakkeda de nyata. Tapi karena gaib, ya, kadang-kadang massalam. Salam. Itulah iman. Kan sinna masuk bengkadere, kalau bahasa hakiki, al-imanu uriyanun. Iya ko teppe'mi pada ibulai, mateppe' manemmukki engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe' manemmukki engka esso ri munri. Apa tu dia bicarangngi. Ya. Mateppe' mukki karena Nabitta. Mateppe', mateppe'. Tapi walibasu taqwa, uppanna de mupakkalipu saba-saba tau mateppe' bawammi itu de napita. De napita. Tapi alhamdulillah. Magi nakko bicara padahal tau mateppe' maneng moto baratakka mo kelana Mesir Raya, sarekkoammengngi mancaji pertimbangan, mancajiwi pappattika sebenarnya cara-cara mabegini, cara makkekko masigi-masigi de tacciceng menna 70 ma pagajatta. Ya. Engka masigi, Pak, termasuk wilayahku, laoka makkatobba Juma. Ri kuite-itei bola ukkue, de namoje nasigapi maneng pangatanna. Pernah. Pekkuji carana tu makkatobba na depa je nakenna tau sijiji. Ah, iyane. Celleng lao saliweng, bongkero te dua ladda pennoi. Maccurita tu. Celleng si kalau rijang, engka tu ro prosesa maccurita tu. Ah, inilah. Magai. Utanai parewa masigi e. De memang gaga pengajian okkoe. Makkeda biasa mu engka mettani. Mettani. Jadi de nengka dana mettani. Ai. Makanya, iya kongka masigi, degaga pengajian namo sisa lalenna siulengnge, selle panitia. Selle panitia. Pembangunan tidak rekeng nengka, Pak. Tau dena nametta namate, depa namenga, depa menga, umpamanya. Itu kuncinya, Pak. Iko engka masigi, dega pengajianna, moci cemosi ulang ai, selleni panitiana. Asenna masabe, maga pura malangi. Ramalang itu, ramalangi onronna tu sitongenna ipattu gangka-gangka, iya goloi mana, iya goloi ni puasa, iya goloi ni sumbangan, dan sebagainya. Iya ko ramalangi, kamu naseng malang ganjil, anak sikola dakundo kasi. Pikkuiji perica, inilah kesadaran, Pak, kesadaran. Padahal al-alimu aminullahi fil ard. Ya. Kade Nabitta, iyana toli maringkaling momo, ada-ada pun bicara-bicara Nabi, ampe-ampe Nabi, umatku, tau iya tapperinna pole ri Puang Allah Ta'ala, makkada, atakku to, khalifahku to. Al-aminullahi fil ard. Ya. Makanya, ilalenna to Qurangnge narampingeng kede, hai, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. De upappadako tau tuli maringkalinga gangkanna makanja pahammu. Naiya tau mappahangnge, tapi de nengka narikalinga, nasaba weddingngi salah pahanna. Innama yatazakkaru ulul albab, sikessi-kanja'na tau napakkegunapa akkalenna. Iya, Pak. Sininna masa mengkadere. Jadi, maturo wasru mabbiro petugas sara'na makkada, roba iyaro matu ko ramalang. Usahakan sekurang-kurangnya 28 subuh ada ceramah. Malam ganjil anak-anak tomi. Magi nanennengi dina untuk napake mabbangun, tapi dena barakka bangunan. Iyaro isappa makanja masigi'e, naisa masigi to ri laleng. Inna man qa'ada fil masjidi faqad zarallahu wa haqqal mazuri ayyakrima sa'ira. De itu na to melo yaca na to tillau masigi. Makkada iyaro masigi onrong appakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku to dengka ko masigi tudang-tudang, hakku pakalebbi. Jadi itu pengajian, Pak, masa urusan ilmu itu termasuk urusan kedua, ketiga itu. Cuma tuli terkait, nasabari nalolongeng alebbirengnge, tuli engkaki ku masigi, nasabari nalolongeng alebbirengnge, engka pahatta. Jadi, masigi yonroi mappalebba pahang, maga tanna sitoppo alebbirengnge. Masalah. Sininna masalah itu telah, tennapodo maneng Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natuntun. Ya, walaupun tentu je itu pada ipaham makkeda diji itu gaga tau puting-puting. Ya. Cuma terakhir, salah satu hadis, dan memang sampai sekarang kalau kita mau hayati itu hadis, kadang-kadang kita berpikir de, tapi de na tu tasseleng. Kenapa? Karena kita sudah yakin, kita sudah bertakwa. Agero, ummatna Nabi Musa terbagi nanti di akhir zaman antara 70 dan 71 kelompok. Ya. Umatnya Nabi Isa terbagi di akhir zaman antara 70, 71 kelompok. Umatnya Nabi Muhammad terbagi dari 72 sampai 73 kelompok. Dan ada yang meneruskan hadis itu, siddimi kelompok tama surga. Maka ahli hadis pada waktu itu memang Ko umat Muhammad cuma satu kelompok, ke mana yang 72? Sampai ratusan perawi hadis selalu berdebat. Kemala kesimpulan, sewajarnya ini kalau mau diluruskan ini hadis, cuma satu kelompok yang masuk neraka, 72 masuk surga. Baru kita tenang. Tidak, redaksinya begitu. Siapa kelompok ini? Semua kelompok mengatakan, "Kelompok saya." Semua. Tentu de'gaga kelompok makkeda, sekarang sudah berapa kelompok? Sudah hampir lebih 10. Dan mengatakan dirinya, "Sayalah kelompok terbaik." Tapi pernah saya mau masuk, muttama siddi masigi massempajang, nalawaka tauwe. Kedeka, pajani seddi corona. Oh, paham. Bukan, ini bukan kelompok terbaik. Masa sesama Islam dihalangi untuk masuk masjid? Ini bukan kelompok terbaik. Dalam hatiku, mana kita menyuruh orang, silakan. Masjid itu bukan milik siapa-siapa, tapi rumahnya Allah, milik umat Islam, di mana pun masjid itu. Ada kesadaran, sayalah yang terbaik. Menurut Anda, menurut Allah, kita tidak tahu. Hanya, Pak, sikanja-kanjana ini. Kanja'ji ku Puang Allah Ta'ala pemakkeda iya deh. Kita hanya melakukan sesuai dengan ilmu, sesuai dengan kebaikan. Pada nange masa. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya mega pappedecenna lao ri padanna rupa tau. Engkanaga, ajana jolo tu makkeda mega niga. Sikanja-kanjana umma selleng issalamaeng, passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, makkotopa pole ri pangkaukenna, maka mupassalama ga wettu ero. Sikanja-kanjanna umma selleng, iya engkai parissengenna, gangkanna makkeguna ku iya parennuang, iya ko de napparennuang, de napoji binru isussa. Sero tennapodo mana simata hidayah gangkanna ero pangajiatta, Pak Tulengka. Tenna. Alhamdulillah. Tanpa memperhatikan kelompok ini, kelompok ini, siapa saja yang mau masuk. Kelompok yang terbaik adalah kelompok yang mengetahui dirinya, saya ini adalah hamba, saya ini adalah khalifah. Itulah kelompok yang terbaik. Gangkanna de nakedopuang. Karena Allah lah itu yang bisa menentukan bahwa kamu kafir, kamu musyrik, kamu ini. Yang berhak hanya Allah. Kalaupun, makanya, Pak, jangan memfitnah seseorang. Kalau ternyata tidak, Anda akan merasakan akibatnya. Itulah rahasianya. Makanya sininna masalah kedera, Satu contoh, onro melona tu tau padecengi riolo pada masa lalu, ayo dapi. Maka salah satu hadis yang harus, siddi hadis yang musti napatalle tau untuk papahang selleng wettiro, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tassiddie tau iya ko engkani pahangnge, mega pappedecenna lao ri padanna. Makanya, tau riolota ko mammaulu'i, pertama-tama yang diutamakan, tidak ada yang lain selain daripada buraloka. Jadi, buraloka di sinilah iwere contoh riolota, saba' kuranna pahanna, watanna bahasae, maka ipatettongengngi loka. Nappa iresso ko berupa lisu. Makkoro bate pahang, iyarekkenno. Iya ko meloki pahang ancajingenna loka, sininna napancajie Puang Allah Ta'ala ko lino, de'pa gaga cau ega akkegunana loka. Mappikkiri tauwe. Makanya kumulleni, de muancaji loka, tapi pada ega akkegunammu loka, insya Allah. Aga pertama nakkegunang loka? Iya loka daun rakkona lagi marejji pecca tauwe ko degaga daun rakko. Daun rakkona mi bawai. Daung mamatana, de nalo neneta galungnge wettuero, iya ko degaga daung loka ipake bukku nanrena, kendoki beruntu langga-langga. Imunri meni tu langga-langga. Daung mamata idukkureng nanrena, daung rakko idukkureng pakkanrena. Kegunaan. Makanya kalau katupa iteppa, iteppa makoto bicara tu. Kenapa? Dewa mate ko de ukur makkeguna. Inilah. Tuli pakkore li contoh dari orang, Pak. Iya, orang dia mapaham. Dia bicara bawang. Yang kedua, wekka-wekka. Tabayangkani, Pak, iya riolo turekku pajanengngi de natolong mabbere jama ko bosiwi, ko degaga daung loka ko sadde bola. Aga meta cinong. Engka taddu degaga. Makkokkoa mane engka na oto. Sepeda lagi tacciri siddi mi tepaki. Makanya to sappa daung loka nia teddu lao masigi. Anrena tu akkegunanna daung loka. Ya, oke. Wekka-wekka cappai. De'na mette, tapi ipahangi makkeda, iye cappa'na sikenna ladde ko ipasibawai daung lame. Siddiki bola wedding manynyameng-nyameng. Cappa'na makkeguna si. Lega cappa'na. Mallisei poccina. De napodangngi, nepahang makkeda iya poccina iye, iya ko pasinasui bale galu ceppa-ceppa, samanna mancaji juku. Magampai ko pahangi tae dulu, nasaba ijellokeng nyata. Labai capperanna. Hai, meko marroddo-roddo atau massanggara-sanggara peppe. Matoana tu. Alani musanggara peppeka aja mumobbi ko tomatoa. De naulle manre tu. Lunra musanggara. Labai matoawe, sapponnani. Kada he, sapparna buka tana. Buka tana ri mangku sappa. Mega kalukunna nene. Pakangkanna buka tana mupanange, mubbi bali bolamu, nappai tu mupaha tonga-tonga barakka'na, niga pale iya lokai. Awwe, onroiganna loka riolo yara contoh, cauni te manre sanggara, maka mupega. Itu riolo baka to mappabotting. Yala paddenring itu ro katasae maccande ko sarapue. Gangkanna Cauni te manre loka, nabeppa loka toni, nasanggara toni, najemmu-jemmu toni, na deje gaga buronggong ka toni, be. Iki mite gunana loka. Gangkanna maronyo, makkeda te ebe bani to nai sapi kada aja. Ude mulle buronggo ko mege ongkosona mola bu baweng mugoria muate jemmu-jemmu asenna muposso. Batena tu. Purai jemmu-jemmu toli mega mopa. Makkeda ai mojeri terjadi tu rakan he. Weddomo massoya, modampu loka muruntu nacani, mobuang bali bolamu, muajjato temmengkalinge. Ini pisang. Makanya tu telengka makkeda he, tangnga-tangnga yakkegunana lokae kan. Jadi akhirukum anfa'ukum linnas. Cappu makkeda, abbeng itu burane nakkeda, he, de najaji kongka tau mati, yako deka gaga langgai. Imunri metu nengka joang. Uppanna nengka tau mate riolo, musti bura ilanggang. Eganna tu akkegunana lokae. Tapi makkukue kan ipahanni pale. Aja napaleng tu pertama roko kemana Pak DJ tu. Dene taneng ko lokae melorang miala. Gangkanna lettu makkukue tuli napario tauwe ko kalo kaneta ko masigi sebagai tanra akkalibarata. Makkomiro batenta papahangi rolo. Maga siro lisue. Isanna tu lisue sokko, iya sokko pede mubampai, pede mejjai, moje muaka. Iya ko deceng muaka, tani ko meni bawa. Iya lisue tu, ko dena lima sunna, enna sunna. Iya ko depa mupahangi rokonna sellengnge, alai lima sunna, pasitoppo enna sunna, muruntuni rokonna sellengnge sibawa rokonna teppae. Makkumiro, ipakkopa jero teri ro kala sikolana. Makkokkoe manatu nakkeda, makki, makki, makki sala cocok ni. Macca manenni makkokkoe, Pak. Megani rupanna kita ibaca, tapi iri teri olo, Pak. Makanya salah satu orang yang pernah, aga naro kasia, napagau ambo riolo, mage dai ambo riolo, nakkeda gau salamana, napogau datu, de mutama suruga ko itu limta. Imakko tu makkokkoe, tapi siladda ko mimma pun suruga, ko murampe makkeda, kusaladda ambo riolo. Ih, iya tuli pasala itana iya, majjuru mataru, majjuru matarakkui. Kalalengngi, ini rasanya, Pak. Kembali lagi ke sana. Perai salama massala ri malebbi'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siddi Nabi pura nautus Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk, ya, sebagai rahmatan lil alamin, pammase ri sininna alangnge. Wa ma arsalnaka illa mubasysyiran wa nazira. Palettukeng kareba mappakario-rio, kareba mappasau nyawa, walaupun ada yang mengatakan sekian kelompok masuk, kita tidak pernah gentar. Karena kita sudah memiliki takwa hakku. Ya. Kaja sininna masabi kadere mumpung napinrang Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apapun yang kita pelajari, apapun yang kita kira, maka untuk mendapatkan berkahnya, maka bungkuslah dengan kesadaran. Meki lagi matinro, Pak. Ya, ko makanja kesadaran atau matinro, paringaratta. Moka kita-kita ki makanja, toka kita-kita. Tapi ko matterruni, dena nameng matinro matattai, pada pini pikkiri, dena dipikkiriki, toni masumpanni jama, dena madewe jama-jamatta, moka kita-kita tokki dalle toko dena lallu esujang. Kenapa? Kesan. Lebih dan kurangnya beribadah, subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha. Sadaqallahul adzim. Jamaah maghrib yang insyaallah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iwenni nateleponka alena silessurengnge Sumang. Makkeda, "Pak Ustaz, metta-ettani je iye pengajiangnge ko Mesjid Raya, tuli kelas bara ipake." Ya. Pemain internasional maneng. Iya. Makkokkoewe to melolo siseddi kelas ringan. Ya, kelas ringan. Artinya, ya, iyaro ya ko mabbicara makkiro te, tappa munrika kesadaran. Ya. Iyaro tau bodoe, tau madodongnge parissengenna, makanja motu salama de naseng alena macca. Kanja motu. Ya. Lebbi kanja iyatu daripada tau acca, tapi iyaro kedona. Idi je ke tau bodoe kecili-cili mitai. Nah, ini. Iyanae gunana sitongenna itu na de napajaki siparingerrang sarekkuammengngi de naleppe iyaro yasengnge kasalaran. Paringerrang madeceng. Ya. Apa kuritai sejarah-sejarah masa lalu, Pak. Ya. Magana tau accana itu Abu Jahal. Ya, gubernurna Makkah wettuero. Ya, punggawana punggawae, ya, ko makkedai mapute, mapute. Tapi deceng ipangolongengngi naiya tau accana. Tapi de nakkeguna accana mancaji tau bodo ladde. De nengka namacca mate, padahal tau acca. Narimakkuannanaro, makanya perlu tu haddesa sitongeng-tongenna, sikanja-kanjanna pada ipake paringerrangnge liwe. Ya. Aga iyaro afdalun nas, sikanja-kanja'na je tu tauwe. Mudi namacca, tapi makkeguna ko yapparelluangngi. Moto macca ko tuli najari nyawae, de manenengka napasau-saui nyawae. De na termasuk tau afdal. Jadi sikanja-kanjanna tassiddi senneng engka pahanna. Kemudian matanre muka pahanna. Gangkanna makkeguna ko yapparelluang. Sisenna de na yapparelluang, de napoji carita ijana te, de napoji benrue sussa. Magi makanja paringerranna. Tuli nonri kesadaran. Nomor dua, al-mu'minul alim. Ya, itu tadi nomor satu. Nomor dua, al-mu'minu man salimal mu'minuna min lisanihi wa yadihi. Silebbi-lebbina tassiddie tau ri angolonna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, iya passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, lebbi-lebbipa pole ri pangkaukenna. Ya. Iya ko iya yala dasar pae, natini makanja kesadarangnge, hai. Iya mempai laca bola payakki tau rekko takko engka asunna bali bola menre, iya ko tau aja na mulai. Oke, assalai rulle bolaiwe kesadarangnge. Namun mappammulai naukka Puang Allah Ta'ala lino lettu kama lino, de nullei mancaji tau deceng manengngi isa'na lino mo selleng. Mo selleng. Jaji aja nalibur ladde teppa tamakkada selleng iyaro atteru pure aja. Ya. Ya. Itani pakkadang makkokkoe. Makkita tu mate mappahang itu makkada, oh, makkuiji pale iya. Pikkuiji carana ini. Nomor tellu, khairukum anfa'ul linnas. Sikanja-kanja'na tau iya maega. Ko de'na maega, yang penting de'na cedde akkegunana lao ri padanna ripancaji. Ikku di selleng makkumaneng itu, Pak. Ya. Ya, ko de' gaga ditai abbantu sidekka-dekkang, ada-adatta. Iya, ko de' gaga ada-adatta wedding anu makkeda makko, makkue, pakkulletta si. Ya, tanagata si. Iya ko iya de' gaga, de' to je gaga, payulle massidekkang, de' to nerulle pakkulleng, de' to nerulle majjajar, ammekkoni pappedeceng menemmu itu. Keda mita onrono bolamu mammekko. Ko de' siseng gaga mulle patalle pappedeceng. Apa iya ko masalai bolamu, weddingngi abala mupallebba. Inilah kesadaran. Apa iya ko sempajangnge mo pai, maka nyamai pokok, maka gampang. Berjamaah itu mawaka. Yang menjadi masalah kesadaran. Makanya silolo-lolona rita komani, wah, tajjuki mitai kada wai mumakko maniro. Ternyata nabelleng sanreseng, magi kesadaran tidak terpelihara karena tidak masuk ke dalam hati nurani yang paling dalam. De' nakkinakonro. Ya. Sininna bahasa mega, narimakkuannanaro pertama-tama ipahang untuk adecengetta maneng, adecengetta maneng jolo. Ya, imunripi adecengetta, adecengenna to tau. Pertama-tama ipahang ilalenna adecengetta, masalah ammula jajingetta. De' nawedding massalabu kutu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, pajanengngi de' upancaji rupa tau sibawa jingnge, bennengnge de' melo nasompa. Koni monro akkatenniang mammu, de' nawedding massalabu iye. Meloka ipoji. Napoji mokka malaeka'e, tapi de'pa na iyaro tajeng. Meloka iyariyoi. Mariomo malaeka'e, tapi depa naiyo rio utajeng. Ya. Jadi, iya mula-mula ancajitta sikanja-kanjani pesse singkerreng makaroha. Jadi, ko tuli nasadari tu ale makkada, "Wah, ataki je." Aga kattana? Aga nasurong Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala tapa ataki, tapau lalui. Ku makkadaki de taisseng maga gangkanna parissengetta. Makkarai de ullei maga gangkanna, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Idimi makkada de ullei, nanapodangi Puang Allah Ta'ala makkada de upabawe betakku anu de inanne. Jadi sininna tu agaga ihadapie, sininna agaga irasakangnge, irulle maneng. Api cakattami ko mani ko makkada de ulle bawang. Ya. Wa ma atakumur rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Aga napalettukengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam to massari pammase nennia salamakeng. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk ipogau, tapogau lalo. Wa ma nahakum anhu fantahu. Aga nappisangkang. Parenta pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja lalo tapolei bicara makkada toto bapa baddi munri. Dena pada kolabat ni. Tobat, tapi iya ko depa aja lalo takkada toto bapa matu. Antah aja lalona. Ukkuni pahang sitonga-tonganna ammu rijijingeng. Iya ko dende pahang ro sigaru-garu, Pak. Ya, nalapiki wettutta makkasiwi-makkasiwikki. Nadapi si wettunna tu majjuja, tu majjuja si, Pak, kadang namelo moje sussusi. Yaki ga makkada naddampengi Puang Allah Ta'ala, walaupun engka ada bicarana makkada mu magai ganna. Iya missengengngi tu yaddampengenna tahanyi Puang Allah Ta'ala. Sanre kaki na belleng. Ya. Digaga cau metika. Sininna masabe ancajinga kedua. Wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Iyaro Puang Allah Ta'ala maladdeki nalitutui, maka de namelo nassabari ancajingetta sibawa bagai ata, nawedding massinyawai. Nawedding petturennuki. Maka ancajinna kedua, wa iz qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Saya akan menciptakan manusia sebagai khalifah, wakkilikku untuk patallei. Kega ga uporio, kega toga uammakkorang, kega toga pappisangka. Ini khalifah. Jadi matanre situ cedde angkatta. Nah, iya koe passiddi dua ancajingeng. Kuncinna untuk lolongengngi asalamakengnge adalah kesadaran. Paringerrang madeceng. Sesaat sebelum melakukan sesuatu atau sesaat sebelum tiba sesuatu, iya ko makanja itu papparingerrang, kunri kesadarang. Insya Allah. De tabuang muppang. Coba. Iya ko meloi mate tena makanja paringerranna. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasulan. La ilaha illallah. Selamat. Tapi ini sebenarnya mudah, tapi juga sulit. Makanya ibadah yang kita lakukan, yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya semata sebagai hamba dan hanya semata sebagai khalifah. Iyanaro yaseng lillahi ta'ala. Jadi, de tu nantu makkasiwiang makkeda, "Ai, melokai makanja sempajakku, melokai matanre to jamakku." Ya. Nomor baru Puang Allah Ta'ala mitaki, wae napatanre jamatta. Melokai ku makanja sempajakku, makanja bere jamakku, gangkanna isogika mega waramparakku. Melokai makanja sempajakku, maga ku maena de nakennaka lasa. De nakkoro akkattana yasengnge pakkasiwiang. Walaupun mungkin, tapi hanya Allah yang tahu. Apa iya ko tadda agamang mi, Pak, dena na mate temmate te tuttu ko Palestina makkukue. Luar biasa. Tapi apa yang lepas di sana? Kesadaran. Nyata kesadaran. Materra agamana, Pak, tekkoro, tapi leppe kesadaran. Magai iteggo, iteggo pole ri Puang Allah Ta'ala, pemuka-pemuka agama di Palestina. Ya. Agai paringerrangi. Ingerrangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akkaciuki ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja muassara-sarang. Assiddiko iya muassara-sarang, gampang ladda nasope ko tau. Iya kompa gaga mucinnai dana de cocok iya. Engkana cinnai dana cocok iya. Wasbir, fasbir. Innallaha ma'as. Sabbarako. Tapi kenyataannya, selama Palestin, Hamas dan Al-Fatah, de nengka napaja mammusu, manyameng nyawana Israel pasempung. Apa sebabnya? Iya mato nassabari pammulanna. Ini kekurangannya. Negara-negara Islam selalu memberikan masukan. Palestin, kamu adalah bagian daripada Mahsyar nanti. Kamu adalah negara yang penuh berkah. Tapi karena ulama antara dua kelompok yang tidak mau nomor dua, tidak ada yang mau nomor dua, maka Allah menegur dia. Ya. De menentu, Pak, negara aman gitu. Antara kelompok, dua kelompok di situ tidak ada yang mau nomor dua. Padahal sudah ditegur. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. wa annakumul a'launa in kuntum mu'minin. Aja mualemma-lemma. Aja musiggetta gangkanna pettu. Iyako makanja tongemmi taumu lao ri Puang Allah Ta'ala, ko sigampalu ko sussae, napatarakkako Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wettunna. Ri wettunna. Ini ayat paddua pengastian. Karo idi tuli makkareso na tuli makkomoro atuo-tuongeng linota, sabbara, yang penting mattudangki teppetta. Napatarakkaki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi tuli coba nasaba sara susah. Aja tamallemma ladde, aja to taparati peddita. Isbir, sabbaraki. Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Napatarakka Puang Allah Ta'ala matti atuo-tuongeng aheratta. Iyako tongeng-tongemmuki engka mappasimata, makanja paringeratta, makanja kesadaratta bahwa halifaka, bahwa ataka sesuai dengan pengetahuan kita. Sininna masapping kedua. Makanya apa itu? Ini dasarnya. Massakka maneng mukki, de tu ko masagenaki. Lo macinna maneng mukki, lo Makka ko engka totota. Mappuasa maneng mukki, ku dan ramalangi. Tapi apakah kesadaran selalu ada di dalam lubuk hati kita masing-masing? Walaupun taniaki nabi, tania toki suro. Maka sikanja, innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Napuji Puang Allah Ta'ala. Ko tappa purai takkalupa tassiddi ata, naliwa palasinna maringerrang. Wazkur rabbaka iza nasita. Maaf, tanpa saya mau menyebut satu, karena mungkin ada masalah. Kita pakai televisi. Seorang doktor honoris causa, cendekiawan muslim, masiriki mabbicara ko engka tudang. Menurut pandangan orang Islam. Tapi dia tidak merasa malu kepada Allah sampai dia melakukan statement dengan karangan sendiri hanya untuk mengejar popularitas dunia. Sekarang di sana, Pak, sudah ada orang salat, waladdollin, diam. Di amin. Ini cendekiawan muslim. Kenapa? Kesadaran sampai sekarang dia tidak pernah sadar karena tujuannya hanya untuk mendapatkan dunia. Pak. Ulaika alladzina isytarau hayata dunya bil akhirah fala yukhaffafu anhumul azab wa la hum yunsarun. Barang siapa yang menjual akidahnya, keyakinannya, ya, merendahkan agama Allah hanya untuk mengejar dunia, hanya untuk mencapai sesuatu tujuan di dunia, maka tidak diringankan azabnya di akhirat kemudian dan selalu merasakan kesempitan. Itu adalah janji dan kata-kata Allah. Ya. Ada orang setahiyat, begini, saking cintanya kepada ini, maka dia malu perasaan kita untuk melihat seorang cendekiawan yang bergelar doktor honoris causa mengeluarkan statement hanya untuk kedudukan dunia. Bagaimana nanti? Mega matoto puji, Pak. Mega. Makanya itu, tassiddi masalah tu, dicaccairi belum tentu, nah mungkin mega-mega pita puji ngenai di, tacaccai, itu masalah. Kenapa? Tergantung dari kesadaran. Mega tappuji. Padahal ko di dalam kesadaran tidak perlu dibenci, tapi untuk apa diikuti? Itulah kehidupan dunia. Makanya sininna masomming kedere naparingerangki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma hazil hayatu dunya, sitongeng-tongenna atuo-tuongeng lino itu makanja. Illa mata'ul ghurur, tapi iya ko de mupahang kanja'na, tuli napoata ko tu mumate. Jadi mega tu tau atanna lino. Tuli napoata ko mumate. Iya ko de'na nerulle pahang matero wettutta. Gangkanna de'na genna wettutta ipake sappai atuo-tuongeng linota. Maka dunia sudah menganggap kita sebagai hambanya. Ya. Wettu sempajang to makkareso lino mopa, wettunna ni istirahat ki siparingerrang-ngerrang sibawa anakta sibawa keluargata, tuti makkareso mopa. Dintello jo massempajang, sempajang subuh tello amian jo makkareso sebab. Maka dunia adalah Tuhannya. Kenapa? De nasadari ammula jajingan. Gangkanna de nengka namakanja paringerranna makkada, "Wi, ittaku naji makkoa, wi, na deji sedding nengka upaja mareppa. Tuli makkoa majji kapang mate." Kenapa? Nesseng, tapi de napahangi. Pangka to gaga nisseng de napahang. Nissenni makkada, "Wae, tuli makkoa majji kapang, mau tuli mareppa tuttumi." Apa bennengnge napahang, maka dia sadari, makkada, "Tidak, saya harus merubah pola hidup saya. Kapan waktunya saya bekerja? Kega wettu jama akkareso lino, kega wettu sappai akkaresona ahera, kega to wettu sipulu-pulu keluargaku untuk menikmati waktu sebelum sampai ke suatu yang gaib." Itu makko, Pak, alhamdulillah, kamopi lalenna alam nyata. Irisseng maneng mo kodo, oh, iya tu ajue, iya, iya, mesti irisseng sa nyata. Suatu mattu matu, muttamaki ri siddi alam, depa gaga tau tu misseng. Makkada maga rupenedding ko to mate. Masigapi tu, Pak. Iyami ko tau pura na mate nisseng, na de opo gaga lai sukkodangi makkadai, ko to mate tu aja lalo. Ini rahasianya Allah. Makanya Allah itu sangat rahasia. Alamul akhirat sangat rahasia, surga dan neraka cuma berita tapi masih rahasia. Padang mahsyar rahasia, kubur rahasia, kematian pun rahasia. Tapi orang yang sudah mati, tau maturai mate, dena na rahasia masalah kematian. Detona na rahasia masalah alam kubur. Apa na tengngani? Kada wah, mah, wah, paling kutu mati wi. Depa iya sitongenna nengka utajeng eleku mate, dah iya makkotoro. Terus terang, iya matona tu sitongenna tuli semmu eleku dibaja mate. Ah, inilah kadang-kadang leppa kesadaran. Ya. Padahal lagi jaji maju dia atau matu dia. Jadi, iyaro tau pura mate, Pak, nasimpulkan, wah, ajakmu bawang na to mate na pakai kita-kita bukki bawang. Wah, nulle kapang mo tarasi ko pannotoe. Ku sininna tau pura mate, indo'na atau ambo'na atau keluargana ipakita-kita maneng. Ai, nakkeda de nyata. Tapi karena gaib, ya, kadang-kadang massalam. Salam. Itulah iman. Kan sinna masobe kedere, kalau bahasa hakiki, al-imanu uriyanun. Yako teppe'mi pada ibolai, mateppe' manemmukki engka Puang Allah Ta'ala. Mateppe' manemmukki engka esso ri munri. Apa tu dia bicarangngi. Ya. Mateppe' mukki karena Nabitta. Mateppe', mateppe'. Tapi wa libasu taqwa, uppanna de mupakkalipu nasaba sibata orang, mateppe' bawammi itu de napita. De napita. Tapi alhamdulillah. Magi nakko bicara padahal tau mateppe' manamo tau baratakkamu kelana Mesir Raya, sarekkuammengngi mancaji pertimbangan, mancajiwi pappattika sebenarnya cara-cara mabegini, cara makkekko masigi-masigi de taccicang menna pitu, 70 ma pengajiatta. Ya. Pangka masigi pa termasuk wilayahku, laoka makkatobba Juma. Ri kuite-itei bola ukkue, de namoje nasigapi maneng pangatanna. Pernah. Pekkuji carana to makkatobba na depa je nakenna tau sijiji. Ah, iyane. Celleng lao saliweng, bongkai ro te dua ladda pennoi. Maccurita tu. Celleng si kalau rijang, engka tu ro prosesa maccurita tu. Ah, inilah. Magai. Utanai parewa masigi e. De memeng gaga pengajian okkoe. Makkeda bisamu engka mettani. Mettani. Jadi de nengka dana mettani. Ai. Makanya, iya kongka masigi, degaga pengajianna mo siseng lalenna siulengnge, selle panitia. Selle panitia. Pembangunan tidak rekeng nengka, Pak. Tau dena nabitta namate, depa namainga, depa mainga, umpamanya. Itu kuncinya, Pak. Iko engka masigi, degaga pengajianna, mo ciceng mo siuleng, ai, selleni panitiana. Asenna masabeki, maga ko Ramalangi? Ramalangi tu, Ramalangi onronna tu sitongenna ipattu gangka-gangka, iya goloi mana, iya goloi ni puasa, iya goloi ni sumbangan, dan sebagainya. Iya ko Ramalangi, kamu naseng malang ganjil, anak sikola, dakundo, kasih. Pikkuiji perica, inilah kesadaran, Pak, kesadaran. Padahal al-alimu aminullahi fil ard. Ya. Kade Nabitta, iyana toli maringkaling momo, ada-ada pun bicara-bicara Nabi, ampe-ampe Nabi, umatku, tau iya tapparinna pole ri Puang Allah Ta'ala, makkada, atakku to, khalifahku to. Al-aminu Allahi fil ard. Ya. Makanya, ilalenna to Korangnge narampingi kede, hai, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. De upappadako tau tuli maringkalinga gangkanna makanja pahammu. Naiya tau mappahangnge, tapi de nengka narikalinga, nasaba weddingngi sala pahanna. Innama yatazakkaru ulul albab, sikessi-kanja'na tau napakkeguna pa akkalenna. Iya, Pak. Sininna masa mengkadere. Jadi, maturo wassuro mebbiro petugas sara'na makkada, robai iyaro matu paramalang. Usahakan sekurang-kurangnya 28 subuh ada ceramah. Malam ganjil anak tommi. Magi nanennengi dina untuk napake mabbangun, tapi dena barakka bangunan. Iyaro isappa makanja masigi'e, naisa masigi to ri laleng. Inna man qa'ada fil masjidi faqad zarallahu wa haqqal mazuri ayyakrima sa'ira. De itu na to melo yaca na tillau masigi. Makkada iyaro masigi onrong appakalebbi pole ri Puang Allah Ta'ala. Na nigi-nigi atakku to dengka ko masigi tudang-tudang, hakku pakalebbi. Jadi itu pengajian, Pak, masa urusan ilmu itu termasuk urusan kedua, ketiga itu. Cuma tuli terkait, nassabari nalolongeng alebbirengnge, tuli engkaki ku masigi, nassabari nalolongeng alebbirengnge, engka pahatta. Jadi, masigi yonroi mappalebba pahang, maga tana sitoppo alebbirengnge. Masalah. Sininna masalah itu telah, tennapodo mana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala simata natuntung. Ya, walaupun tentu je itu pada ipaham, makkada diji itu gaga tau putih natinna. Ya. Cuma terakhir, salah satu hadis, dan memang sampai sekarang kalau kita mau hayati itu hadis, kadang-kadang kita berpikir de, tapi de natu tasseleng. Kenapa? Karena kita sudah yakin, kita sudah bertakwa. Agero, ummatna Nabi Musa terbagi nanti di akhir zaman antara 70 dan 71 kelompok. Ya. Umatnya Nabi Isa terbagi di akhir zaman antara 70, 71 kelompok. Umatnya Nabi Muhammad terbagi dari 72 sampai 73 kelompok. Dan ada yang meneruskan hadis itu, siddimi kelompok tama surga. Maka ahli hadis pada waktu itu memang, kok umat Muhammad cuma satu kelompok, ke mana yang 72? Sampai ratusan perawi hadis selalu berdebat. Kemana kesimpulan? Sewajarnya ini, kalau mau diluruskan ini hadis, cuma satu kelompok yang masuk neraka, 72 masuk surga. Baru kita tenang. Tidak, redaksinya begitu. Siapa kelompok ini? Semua kelompok mengatakan, "Kelompok saya." Semua. Tentu de'gaga kelompok makkeda, sekarang sudah berapa kelompok? Sudah hampir lebih 10. Dan mengatakan dirinya, "Sayalah kelompok terbaik." Tapi pernah saya mau masuk muttama siddi masigi massempajang, nalawaka tauwe. Kedeka, pajani seddi corona. Oh, paham. Bukan, ini bukan kelompok terbaik. Masa sesama Islam dihalangi untuk masuk masjid? Ini bukan kelompok terbaik. Dalam hatiku, mana kita menyuruh orang, silakan. Masjid itu bukan milik siapa-siapa, tapi rumahnya Allah, milik umat Islam, di mana pun masjid itu. Aga kesadaran, sayalah yang terbaik. Menurut Anda, menurut Allah, kita tidak tahu. Hanya, Pak, sikanja-kanjana ini. Kanjaji ku Puang Allah Ta'ala pemakkada iya deh. Kita hanya melakukan sesuai dengan ilmu, sesuai dengan kebaikan. Pada nange masa. Sikanja-kanjana tassiddi tau iya mega pappedecenna lao ri padanna rupa tau. Engkanaga, ajana jolo tu makkada mega niga. Sikanja-kanjana umma selleng issalamaeng, passalamaengngi padanna selleng pole ri timu-timunna, makkotopa pole ri pangkaukanna, maka mupassalama ga wettu ero. Sikanja-kanjanna umma selleng iya engkai parissengenna. Gangkanna makkeguna ku iya parelluang, iya ko de napparelluang, de napoji binru isussa. Sero tennapodo mana simata hidayah gangkanna ero pangajiatta pattulengka. Karena alhamdulillah, tanpa memperhatikan kelompok ini, kelompok ini, siapa saja yang mau masuk. Kelompok yang terbaik adalah kelompok yang mengetahui dirinya, saya ini adalah hamba, saya ini adalah khalifah. Itulah kelompok yang terbaik. Gangkanna de nakedo Puang. Karena Allah lah itu yang bisa menentukan bahwa kamu kafir, kamu musyrik, kamu ini. Yang berhak hanya Allah. Kalaupun, makanya, Pak, jangan memfitnah seseorang. Karena ternyata tidak, Anda akan merasakan akibatnya. Itulah rahasianya. Makanya sini sampai ke Satu contoh, onro melona tu tau padecengi riolo pada masa lalu, ayo dapi. Maka salah satu hadis yang harus, siddi hadis yang musti napatalle tau untuk papahami selleng wettuero, khairukum anfa'uhum linnas. Sikanja-kanjana tassiddie tau iya ko engkani pahangnge, mega pappedecenna lao ri padanna. Makanya, tau riolota ko mammaulu'i, pertama-tama yang diutamakan, tidak ada yang lain selain daripada burra lopa. Jadi, burra lopa di sinilah iwere contoh riolo ta saba kuranna pahanna, watanna bahasae, maka ipatettongengngi loka. Nappa iresso ko berupa lisu. Makkoro bate paham, iyarekkanno. Iya ko meloki pahang ancajingenna loka, sininna napancajie Puang Allah Ta'ala ko lino, de'pa gaga cau ega akkegunana loka. Mappikkiri tauwe. Makanya kumulleni, de muancaji loka, tapi pada ega akkegunammu loka, insya Allah. Aga pertama nakkegunang loka? Iya loka daun rakkona lagi marejji bupacca tauwe ko degaga daun rakko. Darurat ko mi bawai. Demma matana, de nalo neneta galungnge wettuero, iyako de gaga daun loka ipake bukku nanrena, kendoki beruntu langga-langga. Imunri meni tu langga-langga. Daun mamata idukkureng nanrena, daun rakko ibukkureng pakanrena. Kegunaan. Makanya kalau katupa iteppa, iteppa makoto bicara tu. Kenapa? Dewa mate ko de ukur makkeguna. Inilah. Tu dipakkore le contoh dari orang, Pak, iya orang dia mapaham. Dia bicara bawang. Yang kedua, wekka-wekka. Tabayangkani, Pak, iya riolo turekku pajanengngi de natolo mabbere jama ko bosiwi, ko degaga doloka ko saddi bola. Aga meta cinong. Engka taddu degaga. Makkokkoa maneng engka na oto. Sepeda lagi tacciri siddi mi teppaki. Makanya to sappa daun loka, nia teddu lao masigi. Anrena to akkegunanna daun loka. Ya, oke. Wekka-wekka cappai. De namette tapi ipahangi makkeda, iye cappa'na sikenna ladde ko ipasibawai daun lame. Siddiki bola wedding manynyameng-nyameng. Cappa'na makkeguna si. Lega cappa'na. Malisei poccina. De napodangngi, nepahang makkeda iya poccina iye, iya ko pasinasui bale galu ceppa-ceppa, samanna mancaji juku. Magampai ko pahangi tae dulu, nasaba ijellokeng nyata. Labai capperanna. Hai, meko marroddo-roddo atau massanggara-sanggara peppe. Matoana tu. Alani musanggara peppeka aja mumobbi ko tomatoa. De naulle manre tu. Lunra musanggara. Labai matoawe, sapponnani. Kada he, sapparna buka tana. Buka tana riudin mangku sappa. Mega kalukunna nene. Pakangkanna buka tana mupanange, mubbi bali bolamu, nappai tu mupaha tonga-tonga barakka'na, niga pale iya lokai. Awwe, onroiganna loka riolo yara contoh, cauni te manre sanggara, maka mupega. Itu riolo baka to mappabotting. Yala paddanringnge toro katasae maccande ko sarokoe. Gangkanna cauni te manre loka, nabeppa loka toni, nasanggara toni, najemmu-jemmu toni, na deje gaga buronggong ka toni, be. Iki mite gunana loka. Gangkanna maronyo, makkeda te be bani to nai sapi kada aja. Ude mulle buronggo ko mege ongkosona mola bu bawe mugurui mutte jemmu-jemmu asenna muposso. Batena tu. Purai jemmu-jemmu toli mega mopa. Makkeda ai mojeri terjadi tu nakkeda he. Weddomo massoya, podampo loka muruntu nacani, mobuang bali bolamu,